Sardawq khawqnymr aqkar zaq, yaerdawq nar-awr sardawq ghov ni. Shaqpaq laqkhaq caer-awq. Arlawq, heujeq Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr uqmov dawqcawq puq ma de. Heugar jawr-eu deuq maqaer, irkanr paw jawr-eu deuq maqaer, iqnan khawf tiqnan nanmuiq landawr jawrnan mae. Miqyaer-euq arnan arlawq. Teumirnae aqduimaf ardanqbae-eu sanqbof-anr dzaw sawr luf le. Ardanqbae-eu deuvma 1-anr nae tiqjawr-anr deuvma tiqdeuv. Iqnan-aq, ardanqbae-eu sanqbof deuvma 36 arlawq. Ersawr-euq zaqdeuq uvdeuq บทเรียนจากเชื้อสายของเอซาว laer gar nae tiqkawv lof-aer dzawgeuf kar-eu arlawq. De teumirnae iqnan garkawv aqjeq laer laer, Ersawr-euq zaqdeuq uvdeuq บทเรียนจากเชื้อสายของเอซาว de. Teumirnae aqdui tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq dawq povtser kar-eu iqnan, Miqyaer-euq nymr lafkhoer jawrlar-awr nae Miqyaer naeq-aer cawqcawq lar-euq ma. Arlawq, Miqyaer-anr jaceuq ngae tiqjawr, Miqyaer-anr guiqlanq shar ngae tiqjawr, Miqyaer-anr ngaeqcawq-eu jeq pyeuf-awr narhaeq, Miqyaer-euq dawq narhaq ngae, Miqyaer aqdui-anr ngaeqcawq-eu jeq pyeuf mae de. Jaceuq deuvma 92 deuvzaq 13 aer-eu, Ya've Miqyaer-euq nymr-euq lafkhoer kataq-eu deuq-aq, aqdui-euq Miqyaer-euq povka maeqlar taef-a. ซึ่งปลูกไว้ในพระนิเวศของพระยาเวห์ จะงอกงามในบริเวณพระนิเวศของพระเจ้า arlawq. Teumirnae jawrnan ngae nan maqdir-aq, ghaenya nar uqduq tanqnymr lafkhoer jawr, Miqyaer-euq nymr lafkhoer jawr. Maqngeur nar maqghae nyani, yawjeq majeq uqduq tanqnymr maqya davler nar khawf, 10 laf-anr nae 12 laf-anr maqdir-aq, aryamq taqdov taq-awr Miqyaer-euq dawq narhaq. Maqngeur nar maqghae nya maqdir nar, aqgeu ngae yamq-anr taqdov nya nga laer, Miqyaer-anr cawqcawq-eu aryamq bipyeuf lawq arlawq. Khoerlof-aer nar, aqdui aqgeu gar khar ir khar lar khawfni, Miqyaer-euq guiqlanq keuv-awr nae daefzir bawle zale muiqlar maerlar taef-a arlawq. Dawqdaq deuvma 16 deuvzaq 20 aer-eu, tsawrganr zmq-awr yaerdawq-anr povtser-eu tsawrhaq yawmuiq jeq yapov mawr taef-a. ไทยต่อ บุคคลผู้สนใจในพระวจนะจะพบของดี Miqyaer-euq dawq-anr nuima keuv-awr nae narhaq geuf-eu dzawgeuf-eu povtser-eu tsawrhaq yawmuiq jeq yamawr taef-a laer. Teumirnae, haegar iqnan Miqyaer-euq dawq narhaq luf-eu yawqghaq navluf-anr yawmuiq jeq bipov mawr mawf mir-a. Aqmeq. De, yawmuiq jeq Miqyaer-euq dawq lafkhoer pyur panqpanq-eu lof-aer, shuir panqpanq-eu lof-aer panqtaq-euq mae arlawq. Ardanqbae-eu sanqbof teu-aq Morseq nae bof nga. Sanqpaq Yeqsur maqdaef le minav-aer 1400 khof dzaeq ngae jav ngae nae arlawq. Teumirnae iqnan ni sawr davlef nar 3400 khof, 3400 khof aerghaq khawflar nga arlawq. Deuvma 50 deuv anr-awr nae deuvzaq 1533 deuv anr-a arlawq. Nar, nyiq pav bir nya-eu teu, ardanqbae-eu pav deuvma 1-anr nae 11-anr keuvni-aq, mqmir nanrma bala bae-euq garkawv, mirkhanqzaq bae-euq garkawv arlawq. Nyiq pav tiqpav-aq, deuvma 12-anr nae 50-anr keuvni-aq, Irsaqleqlav tsawrjeuq-eu garkawv. Ardanqbae deuvma 1-anr nae 2-anr keuvni-aq, aqjeq garkawv-aq, mqbae mirbae bae-euq garkawv. Deuvma 3-anr nae 5-anr keuvni, tsawrhaqzaq coq-ir-eu garkawv. Deuvma 6-anr nae 9-anr keuvni, Noraq hawr-eu lawqlawqma-euq garkawv. Deuvma 10-anr nae 11-anr keuvni-aq, Baqburloq nymrgawr maf garkawv. Teumirnae, khoerjeq ardanqbae-eu sanqbof deuvma 1-anr nae 11-anr keuvni-aq, garkawv kawv ma oeq kawv heu arlawq. Khoernar, deuvma 12-anr nae 50 keuvni-aq, deuvma 12-anr nae 23 keuvni-aq, surghaq garkawv nga, Aqbyaqhaq-euq daefzir arlawq. Nar, ardanqbae deuvma 24-anr nae 26-anr keuvni-aq, Irtsav-euq daefzir. De, teumirnae Irtsav-euq daefzir aqduimaf dzaw laf ghaq-euq ma. Nar, Irtsav-euq daefzir taef-aer maqngeur-eu, deuvma 27-anr nae 35-anr keuvni-aq, Yaqkov-euq daefzir. De, 35-anr keuvni nga arlawq. Ardanqbae sanqbof deuvma 27-anr nae 35-anr keuvni-aq, Yaqkov-euq daefzir. Teumirnae, Yaqkov-euq daefzir garkawv-aq dzeurlaf ngae pov dzawjir ma de. Nar, oeq ghaq tiq ghaq aqsurghaq, Yorsaev-euq garkawv-aq. Aerkhawf Yorsaev-euq garkawv maqir keuv minav-aer iqnan yadzaw-eu ardanqbae sanqbof deuvma 36 heu aqsurghaq-euq garkawv nga. Ersawr-euq zaqdeuq uvdeuq-eu garkawv-aq. Nar khoernar maeqhu paw aqkar jawr-anr nae nar, ardanqbae-eu sanqbof 37-anr nae 50 keuvni-aq, aqsurghaq-euq daefzir garkawv nga. Yorsaev-euq daefzir garkawv-a arlawq. Haeq heu-aq, ardanqbae-eu sanqbof mawrkawr nga arlawq. Yawluiv luiv-aer ya haw ngae tiqjawr, dzeurlaf ngaejawr-anr, ardanqbae-eu sanqbof deuvma 35, Yaqkov Beqdeqlar-anr ghofler-euq garkawv arlawq. Yaqkov กลับไปเบธเอล Khoergar nae dzawgeuf-eu jeq oeq jeq ngaq jeq yurdov lef. Ardanqbae jeq jeq nga. Miqyaer aqdui-anr gaqdanq bae-euq gar ghoflar laer kurluf-eu mae. พระเจ้ากำลังเรียกเราให้กลับมาสู่ความรักดั้งเดิม Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq, Miqyaer nae bisheuqghae-euq tsawrhaq aqcawq-anr sheuqghae nya-eu mae. ผู้ที่ให้พระเจ้านำนั้นสามารถนำผู้อื่นได้ Teumirnae nawr aqjeq mirnae maqsheuqghae nya nga aernar, Miqyaer nae maqbi sheuqghae mirnae paq nga-iq laer khawf dovlar-eu mae arlawq. Dzawgeuf smr jeq tiqjeq, daefzir yawduq bawni Miqyaer-anr hawr-eu yawqhar yawqha siqduq-awq. เพื่อความมั่นใจในชีวิต รู้จักพระเจ้าและตนเอง Daefzir yawduq bawni-aq Miqyaer hawr-eu yawqhar yawqha yasiq nya. Dzawgeuf oeq jeq tiqjeq, yawdaef daef ngae noeqshaq-eu jeq hawr-eu laqkhaq caer-eu jeq yamawr-eu mae. ในชีวิตเราจะพบทั้งความทุกข์และความสุข Haeq heugar ardanqbae sanqbof deuvma 35-anr Yaqkov arlawq Miqyaer naeq-aer cawq khof lar-eu mirnae laqkhaq caer duidui-eu mae. Nar, aqyawf zaqyo tiq ghaq ya ciq-eu mirnae laqkhaq caer duidui-eu mae. Aerlaw hawrkhawf ni, deuvma heudeuv-anr aqyawf gaq-eu miqzaq Laqgeqlar khawf shir-awr, arlawq, aqyawf-euq aqma-anr cawba-eu Deqborlaq khawf shir-awr, aqyawf-euq aqda Irtsaf khawf shir-aq arlawq. Teumirnae aqdui daefzir lafkhoer yawawq yawmuiq taef-aer maqngeur-eu, aqdui nuima-anr ghawqshaq-aer ghaelar-eu, aqdui nuima-anr aqdui daefzir-anr ciqtanq ciqtov lar-eu jeq khawf yamawr-a arlawq. Dzawgeuf ngaq jeq tiqjeq, shirnan maqsiq-eu khawf shir-eu-aq yawduq baw-eu mae. แม้เราไม่รู้วันตาย แต่ความตายมาถึงอย่างแน่นอน Yaqkov-euq aqda aqjeq laer kur-a laer, Irtsav arlawq. Aqyawf 167 khof khawf ngae nae shirler mir-a le-or laer ngar armaqshir minav dawq ngaeqghae naeq nya laer aer-awr nae, Ersawr-anr shaqtaeq bi taeq-ir kaq-anr Yaqkov nae Ersawr geuf-awr nae, Aqda-or, aqda-or laer, nar, Ersawr geuf-awr nae dawq ngaeq bi ngaeq ghae nae, Ersawr ghoflar ngae siq ngae, aqyawf-anr tae-awr nae saef-eu laer tae mae arlawq. Aerkhawf, Irtsav maqshir-aq de, khoertaf-aer 43 khof par daef keuvlaf-awr nae 180 khof khawvlar ngae hawr shir-aq. Teumirnae shir ma laer aer-eu teu, shir ya maqtsaq lar nar maqya shir nga. Aerkhawf nuima taqhuiq de, ngar zaqguq le siq, ngar maqshir siq laer aer nae geuf nya mae laf? Maqgeuf nya. Daefnan siq-aq, paf shuir taef-aer paf ga ga-eu maqngeur-a. Paf nyoer khawf paf ga ga-eu mae. Teumirnae, de aqdui saflar mawrdov nae dov-ir nar, aqgar ya jawr-ir le laer yawdaef daef ngae nae laeqhmq taq-eu tsaq mae arlawq. Teumirnae teu-aq, Yaqkov Beqdeqlar-anr ghofler-euq gar nae dzawgeuf-eu jeq ngaq jeq arlawq. Haeq iqnan-aq, Ersawr-euq zaqdeuq uvdeuq-anr nae dzawgeuf-eu jeq, บทเรียนจากเชื้อสายของเอซาว Ardanqbae sanqbof deuvma 36 lafkhoer de, Heqbyaer sanqbof deuvma 12 deuvzaq 16 laer aertaq, nawmaf tiq ghaq-iq banq-awr joe-eu jeq maqbi dovlarni yanr-awq. Ersawr lof-aer maqshawr-aer maqya ghae-ir ni khawf yanr-awq. Ersawr-aq, dzar tiqdzaq nae huqbaw zaqyo-eu aryaq par dzaq-eu mae. Hawqnyoer tiq khmq baqdanae aqyawf-euq huqbaw zaqyo aryaq khoer anr-dzaeq-a. Tiqghaq navnae-aq, tiqshuif baqdanae huqbaw zaqyo aryaq, Kalizaq geuf-eu Miqyaer zaq geuf-eu guiqlanq khoer par dzaeq-a. Tiqghaq navnav, tiq khmq dawr-eu baqdanae huqbaw zaqyo guiqlanq khoer par dzaeq-a. Tiqghaq navnav, maqmuiq maqshawr, tiqjeq siqma maqnav, tiqjeq huiq-eu jeq maqngeur-a, tiqjeq garkawv yawhuiq maqngeur-a laer noeq-eu baqdanae, haeq khoer mae, Ersawr-euq saflar, Ersawr-euq saflar taqbi uvlar. De, garkawv aqyawf-euq garkawv hawngae tiqjawr maqmuiq-eu jeq taq dzawgeuf laer Miqyaer-euq dawq maeqnaeq laf-euq mae. 1 Gawrliqtu deuvma 10 deuvzaq 16 aer-eu, aqyawfmaf yawdoer jeq-anr maerjuir juir-euq lof-aer aqdui khawf maqya juir ni, garkawv heudeuq-aq, aqdui hawgeuf duq pyeuf-eu mae. Teumirnae, Ardanqbae sanqbof deuvma 36 heu, Miqyaer-anr maqgaq-eu, Miqyaer-anr muir-eu, Miqyaer-anr byaer-eu, Miqyaer-anr maqcawq-eu tsawrhaq-euq garkawv-aq. Haer, teumyav myav aqjeq ghae boftaq nga, aqjeq ghae boftaq nga aernar, teulof-aer taqghae de laer aqdui bi dzawgeuf-eu gharduq arlawq. Jaceuq deuvma 33 deuvzaq 12 tiqkawv lof gui kar-eu, Ya'we Miqyaer-anr aqyawfmaf-euq Miqyaer bipyeuf-eu tsawrjeuq tsawrca guiqlanq huiq-eu mae. Hae, Ersawr-aq, Miqyaer-anr aqyawf-euq tsawrjeuq tsawrca-eu Miqyaer maqbi pyeuf-aq. Aerkhawf, Yaqkov-aq, aqyawf-euq maernmr, aqyawf aqnyir-aq, Miqyaer-anr aqyawf-euq tsawrjeuq tsawrca-eu Miqyaer bipyeuf-eu mirnae, iqnan keuvni Irsaqleqlav mirkhanq javluf-aq, arhu arnan nar, Ersawr-euq tsawrjeuq nga. Irsaqleqlav tsawrjeuq navmaqtser huiqdzaeq-eu. Aerkhawf, Miqyaer-anr maqghoe-eu mirnae, Miqyaer dawqpae maqtaq-eu mirnae jovkhav mae. Iqnan aqyawf-euq tsawrjeuq maqpov mawrnya. Aerkhawf, Irsaqleqlav tsawrjeuq-aq, iqnan mirkhanq doeni jawr nae, mirtsaq-euq zaqsiq tsawrganr ganr dzaeqdzaeq-eu smr ghaq-anr nae tiq ghaq Irsaqleqlav tsawrhaq nga jeq. Arlawq, teumirnae, hae, aqdui Aqkaqzaq khawf Miqyaer-anr tsergeuf kar-eu, Miqyaer-anr aqdui Aqkaqzaq-eu Miqyaer bipyeuf kar-eu. Aqmeq. Hae, Jaceuq deuvma 33, deuvzaq 12 heu tiqpov sar tiqpov bidov lar ma de. Aqkaqzaq Miqyaer-anr bi tsergeuf mawf-eu mirnae tiqkawv lof gui kar-eu, Ya'we Miqyaer-anr aqyawfmaf-euq Miqyaer bipyeuf-eu tsawrjeuq tsawrca guiqlanq huiq-eu mae. Ya'we Miqyaer-anr Aqkaqzaq-euq Miqyaer bipyeuf-eu mirnae, Aqkaqzaq guiqlanq huiq-eu tsawrjeuq ma. Daef teumirnae hae, Ersawr maqtser geuf-eu gar haw-awr nae tov maqya ghae nga laer iqnan dzawgeuf kar-eu. Gui ghae ngae tiqjawr byaelar paq ghae-aq, tsawrhaq-euq tsawrmyanr aryar aryar myanr ghawqmya myanr khoerjeq lawr, เบอร์โทรศัพท์ สมุดเบอร์โทรศัพท์ lof-aer guiqluf-eu dur-aq. Aerlaw hawrkhawf, yaerbof lafkhoer anr-a de. Ardanqbae sanqbof deuvma 36 lafkhoer, heukhawf Miqyaer-euq dawq bi dzawgeuf-eu, dzawgeuf-eu jeq anr-eu mirnae Miqyaer bi bofdov taq-euq nga. 2 Tirmorseq deuvma 3 deuvzaq 16-anr nae 17 lafkhoer aer-eu, yaerbof dawqtawvluf Miqyaer nae bi noeqdov-awr boftaq-euq mae. Yaerbof-aq, gardanr heulof-aer tsoeq-eu mae. Maeqnaeq tsovnaeq-eu, yawlaeq toeqmaeq-eu, maeqpar tsovpar-eu hawr-eu, tsaq-awr dawr-eu lafkhoer daefni maeqbym-eu uqtaf, Miqyaer-euq tsawrhaq deuq byanlar kuflar-awr, yawmuiq yawqjeq navluf mrnya larni laeqhmq-eu gharduq mae. Teumirnae, yaerbof heu gardanr tsoeq-eu ngaq jeq aertaq nga. Tiq, maeqnaeq tsovnaeq-eu. Nyiq, maeqbawq bif-eu. Smr, maeqpar tsovpar-eu. Oe, maeqbym naeq-eu. Hawr-eu ngaq, maeqbyan naeq-eu. Teumirnae, haeq heugar iqnan aqduimaf Ersawr-euq garkawv-anr nae dzaw ngae tiqjawr, Miqyaer-euq yaerbof lafkhoer bof-anr taq-euq mirnae dzeurlaf ngae, ngar teunav nar maqya povtser haw-aq, ghawqmya ghaq aer-eu, heu heugar keuvkeuv ngae-aq, tsawq dzeur le jeq. Nyiq 35-anr gui ghaq-eu taf nar, bar 37-anr gui le le. Aqjeq mirnae aernar, Ersawr-euq zaqdeuq uvdeuq-eu garkawv boftaq-euq mirnae, aerkhawf iqnan Miqyaer-euq dawq-aq yawqdeuv navluf, deuvma yawqdeuv navluf, deuvzaq yawqdeuv navluf, Miqyaer nae bi noeqdov-awr nae bi boftaq-euq khoer-aq, gardanr ngaq jeq tsoeq mae laer aertaq. Aqjeq laer, maeqnaeq tsovnaeq-eu, maeqbawq bif-eu, maeqpar tsovpar-eu, maeqbym naeq-eu hawr-eu maeqbyan naeq-eu gharduq gardanr tsoeq-eu mae. Teumirnae haeq dzawgeuf-ir kar-euq Ersawr-euq daefzir garkawv-anr nae dzawgeuf, ardanqbae-eu jeq-aq, nymrkhanq yawhuiq huiq-eu taef navmaqtser Miqyaer-anr dawqpae taq-eu-aq, muiqdzaeq-eu mae. การมีครอบครัวที่พึ่งพระเจ้านั้นดีกว่าการมีครอบครัวใหญ่ที่ไม่เอาพระเจ้า De, teumirnae maqsiq nawq-eu paeqzaq nymrkhanq yawhuiq ma laq, nymrjir yawhuiq ma laq, paeqzaq yawmyaq ma laq. Haeq khoergar nuima taqhuiq khoerlof pyeuflaw nar khawf, aerlaw hawrkhawf, nawq-eu paeqzaq nymrkhanq yawcuiv law hawrkhawf, tsawrhaq maqmyaq law hawrkhawf, Miqyaer-anr ghoe nar, Miqyaer-anr dawqpae taq nar, tiqjeq maqngeur-a. Miqyaer guiqlanq bi keuv taef-a. De khoerjeq nymrkhanq huiq ma laer nuima huiq khar maqza. Yorsuv aer-eu, Yorsuv deuvma 24 deuvzaq 15 lafkhoer Yorsuv aer-eu, ngar hawr-eu ngaq-euq nymrjir-aq, Ya'we Miqyaer-euq kuirlaf geuf ma. Tiqkawv lof aer kar-eu, ngar hawr-eu ngaq-euq nymrjir-aq, Ya'we Miqyaer-euq kuirlaf geuf ma. Haeq heudawq paftawf taq-awq. Ngar heudawq paftawf taq-awr nae aqmyanluf yawqha paeqzaq-anr aernoeq naeq ma. Dzawq aqdui paeqzaq Miqyaer-anr uqduq tanq kar-eu, Miqyaer-anr cantae kar-eu, Miqyaer-euq gar mr kar-eu. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer guiqlanq bikeuv-eu baqdanae, Yawrsuv heulof geuf-eu baqdanae, aqyawf-euq baqdanae, aqyawf-euq tsawrjeuq tsawrca sarjax-eu mirtsaq-anr sheuq-anr ghae lef nya-euq mae. Aqdui khawfni Yawrsuv lof-aer nuima taq nar, aqdui-euq tsawrjeuq sarjax-eu mirtsaq-anr sheuq-anr lef nya taef-a. Aqdui-euq paeqzaq sarjax-eu mirtsaq-anr sheuq-anr lef nya taef-a arlawq. Ghaqkhaer deuvma 10 deuvzaq 2 lafkhoer, Gawrniqlir laer kur-eu Lormav guirdzoeq tiq ghaq, guirzaq tiq ghaq. Ngeur lawnmr-aq, Lormav tsawrhaq myaqmyaq ni-aq, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr muir-a. Aerlaw hawrkhawf, Gawrniqlir guirdzoeq heughaq aqjox ghae nga laer, Ghaqkhaer deuvma 10 deuvzaq 2 lafkhoer aertaq-euq, Gawrniqlir hawr-eu aqyawf-euq miqsawrzaq yawqghaq navluf Miqyaer-anr guv-awr uqduq tanq-eu tsawrhaq pyeuf-eu mae. Yawqjawr navluf mirkhanqzaq-anr gafnaeq-awr, aqmyanluf guiqlanq sharluf-eu mae. Teumirnae aqyawf paeqzaq-anr Miqyaer Beqtuvluv ghoe-awr nae guiqlanq bi keuvle-aq de. Aqyawf paeqzaq paeqzaq maqzaq-aer aqcawq-eu tsawrjeuq pyeuf-eu khawfni, Miqyaer-anr dawqpae taqlar-euq mirnae, Miqyaer-anr janlar-euq mirnae, aqyawf paeqzaq maqzaq kakhof-eu jeq za-euq mae arlawq. Haeqnymr dzawgeuf yawbae jeq-anr nae tiqkawv lof par aer ma, dzawgeuf yawbae jeq tiq nyiq smr, nymrkhanq yawhuiq huiq-eu taef navmaqtser Miqyaer-anr dawqpae taq-eu-aq muiqdzaeq-eu mae. การมีครอบครัวที่พึ่งพระเจ้านั้นดีกว่าการมีครอบครัวใหญ่ที่ไม่เอาพระเจ้า arlawq. Hae, Ardanqbae-eu sanqbof deuvma 36 tiq-anr nae gui ghae ma. Heu-aq, Eqdoq laer kur-eu Ersawr-euq tsuif mae. Ersawr-aq, Kaqnaq mirkhanq-euq zaqmiq deuq-anr sheuq-eu mae. Aqyawf-euq miqzaq khoerdeuq-aq, Heqtav tsawrhaq Erloq-euq zaqmiq Aqdar, Hiqbir tsawrhaq Zirbyoq-euq zaqmiq Aqnaq-anr nae daefle-euq Aqhoqlirbaqmar hawr-eu, Irsaqmeqlar-euq zaqmiq Neqbaqyor-euq dmrma Baqseqmar mae. Aqdar or nae Ersawr-euq gharduq Erliqpaq daefle-awr, Baqseqmar or nae Lur'eqlar daefle-euq mae. Aqhorliqbaqmar or nae daefle-euq deuq-aq, Yorsav, Yeqlmq hawr-eu Korlav mae. Ersawr-euq zaqyo heudeuq-aq, Kaqnaq mirkhanq-euq lafkhoer daefle-euq mae. Ersawr, arlawq, Ersawr aernar, suqsaq ni ghae-eu aqsuq laer khawf yakur nga. Eqdoq laer aernar, nertseuvni ghae-eu yawner laer aermawf-a arlawq. Aqyawf Kaqnaq-eu tsawrhaq, Miqyaer maqjan tsawrhaq-anr maqhuiq hawr maqnyir-aq, Kaqnaq-eu tsawrhaq mae arlawq. Aqdar laer kur tiq ghaq, nar tiq ghaq mar ngar dzaeq, Aqhoqlirbaqmar laer armanr manr ghae-eu tsawrmyanr nya arlawq. Heulof heumyanr-aq, maqmyanr naeq-ir khawf ghaq mya de heu arlawq, ardzaeq maqdir manr nya arlawq. Nar smr ghaq tiq ghaq lawnmr-aq, Irsaqmeqlar-euq zaqmiq, Irsaqmeqlar-aq smr ghaq, Irsaqmeqlar Aqbyaqhaq-euq zaqyo arlawq. Shiqshaq baqdanae daefle-eu arlawq. Irjirtuv zaqkhav zaqmiq aqbur nae daefle-eu khoerghaq-euq jeuqle ovle-eu Irsaqmeqlar-euq tsawrjeuq-eu sheuq nga. Khoer-aq, Ersawr aqyawf noeq ngae-aq, Irsaqmeqlar khawf tiqpaeq zaq-anr taf-eu mirnae, aerma shiqshaq Miqyaer nuijan anr paq laer noeq nae sheuq-eu aqyawf sheuqle-a mae. Arlawq teumirnae miqzaq-anr myav ghaq jawr nga. Maqhuiq maqnyir hawr-eu maqtir jawr nga arlawq. Narhaq gar tsawrmyanr hawngae tiqjawr de. Erliqpaq, Erlirpaq teughaq, hae, Erlirpaq laer Yorbav sanqbof aerkeuv taq. Myaqmyaq ni-aq, Erlirpaq teughaq jeq nga. Yorbav jawrgar le-awr nae, Yorbav-anr shaqzanq keuvle mae lawr arlawq. Nar khoermirnae, maeqbawq bif ler-euq, cawqcawq naeq ler-euq, maeqnaeq ler-euq khoer, Erlirpaq teughaq paq laer noeq-eu mae arlawq. Teumirnae, hae, dzawgeuf-eu jeq aqjeq-a laer, nymrkhanq yawhuiq huiq-eu taef navmaqtser Miqyaer-anr dawqpae taq-eu-aq muiqdzaeq-eu mae. Ersawr aqyawf-euq nymrkhanq-aq huiqdui dui-eu mae. Miqzaq smr ghaq jawr nae zaqdeuq khawf jeuqle ovle arlawq. Maqhuiq ghaq Aqdar, maqnyir ghaq aqjeq laer kur-a laer, Aqhoqlirbaqmar. Nar maqtir ghaq Baqseqmar. baqseq ma laer kur-eu, nymrkhanq huiq mae. Aerkhawf, Miqyaer-anr maqghoe-eu gar aqduimaf maqdzawgeuf ni, Miqyaer-anr ghoe kar-eu. Jaceuq deuvma 127 deuvzaq 1 aer-eu, Ya've Miqyaer maqtsov-eu lawnmr-aq, nymr tsov-eu tsawrhaq nae mr-euq gar yawf ngaef mae. Miqyaer-aq sarjax zif-eu Miqyaer mirnae, Miqyaer Ersawr khawf guiqlanq bi keuvle ma laer aer-aq de. Khoermirnae, Ersawr-euq zaqdeuq uvdeuq khawf myaqlar baerlar-euq mae. Aerkhawf, ghawqcawv cawv ghae par ghae tiqjeq aqjeq nga aernar, aqyawf paeqzaq Miqyaer-anr dawqpae maqtaq arlawq. Ghaqkhaer deuvma 17 deuvzaq 11, Beqlir mirkhanq, Beqlir meuq hawr-eu Tersaqlorni meuq-anr jawr-eu tsawrhaq deuq ciqcaev-aq, aqgeu meuq-anr jawr-eu tsawrhaq nuima muiqdzaeq nga, nuima jerdzaeq nga, nuima shawrdzaeq nga, aqgeu paeqzaq nuima keuvdzaeq nga laer, Ghaqkhaer deuvma 17 deuvzaq 11 tiqkawv lof gui ma. Beqlir meuq-anr jawr-eu tsawrhaq deuq-aq, Tersaqlorni meuq-anr jawr-eu deuq navmaqtser sharnoeq nya-awr, aqyawfmaf laeqhmq dan taq-euq lafkhoer, Miqyaer-euq dawq-anr hageuf-eu mae. Garkawv khoerdeuq tsaq nga laq, maqtsaq nga laq laer yasiq ni, yawqnan navluf yaerbof-anr povtser hawluf-eu mae. Teumirnae, Beqlir laer aer sher. Iqnan yaerbof dzaw nymr-anr Beqlir lafsawq, รางวัล Berean laer jav de. Aqjeq laer aermawf nga aernar, nuima keuv-awr Miqyaer-euq dawq-anr yawmuiq paq-aer povtser nya-eu tsawrhaq laer. Teumirnae ngar America mirkhanq-anr dzaw ngae khawfni, Beqlir mrpoeq lafsawq, arlawq, รางวัล Berean teuzaq le aqjeq mirnae aernar, nawr sawf nya nga laer. Teumirnae, hae, nawr Beqlir lof-aer durle laf maqngeur nar, Tersaqlorni lof-aer durle laf. Nawq paeqzaq Beqlir nymrkhanq-a laq maqngeur nar, Tersaqlorni nymrkhanq-a laq. Nawq-eu Kalizaq mur Beqlir Kalizaq mur-a laq maqngeur nar, Tersaqlorni Kalizaq mur-a laq. Beqlir aqjox ghae la aernar, nuima laeqhmq dan taq-awr Miqyaer-euq dawq ya ngae gaq ngae tiqjawr tsaq nga laq maqtsaq nga laq aqjox nga laer povtser-awr nae, yawqnan navluf nan-anr nae Miqyaer-euq dawq-anr povtser-eu mae laer aertaq. Teumirnae, nawq-eu zawqjir Tersaqlorni zawqjir maqngeur-eu, Beqlir zawqjir bipyeuf yawq arlawq. Teumirnae, dzawgeuf ardanqbae jeq aqjeq laer tiqkawv lof par aer ma tiq nyiq smr, nymrkhanq yawhuiq huiq-eu taef navmaqtser Miqyaer-anr dawqpae taq-eu-aq muiqdzaeq-eu mae. Arlawq, cawvcawv-aer Ersawr guiqlanq za-euq khawf Miqyaer-anr dawqpae maqtaq. Arlawq, yawqhar yawqha dawqpae taq-awr nae arsaq yawmuiq paq-aer maqsaq lar-aq, iqnan Ersawr-euq zaqdeuq uvdeuq-anr maqpov mawrnya. Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq ir ma. Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq, ghawqpaq-aer ghae-eu tsawrhaq-anr ghawqpaq-aer ghae-eu aryamq-anr yawmuiq-aer ghawq-eu tsaq mae. การจากกันกับคนที่ควรจากในเวลาที่ควรจากนั้นเป็นสิ่งที่ดี De. Hae, Ersawr hawr-eu Yaqkov tiqma tiqda zaq mae. Arlawq, tiqma tiqda zaq mae. Irtsav hawr-eu Leqberkav-euq zaq daefle ngae, Irtsav awqmaeq dovle-eu laer ghae gar maqngeur-a. Arsaq saqlar ngae-aq, Ersawr dovle-awr nae Ersawr maeq dovle gar, Irtsav Ersawr-euq aqkuir nyaeftaeq-awr nae bawdov lef-euq mae laer aertaq arlawq. Teumirnae, hae, Miqyaer-euq guiqlanq nyiq ghaq-anr luf shiqshaq jir paw aernar, Ersawr par dzaeq-a siq, par za dzaeq-a siq. Aerlawr khawf, guiqlanq saflar paw-eu jeqbir-aq Yaqkov. Yaqkov yawmuiq mirnae-a laq, Yaqkov jaqmyawf maershuir-a. Aerlawr khawf arsaq saqlar ngae-aq, noeqpov noeqpar mr-awr nae Miqyaer bizmq-eu mirnae Miqyaer-euq guiqlanq za maeq de. Arlawq, teumirnae, haeq heu tsawrjeuq heu nyiq jeuq arlawq tiqpae zaq khawfni nyiq nymrkhanq pyeuf-ir-awr, nyiq mirkhanq pyeuf-ir-awr nae, arlawq, ya ghawq-eu mae. Arlawq, aqyawfnyaf ghawq-eu garkawv-anr tafler-awr nae ya aer nar, tiq nyiq smr, ghawq-eu-aq, tiqpov siq, ghawq-eu-aq, ghawqshaq-aer ghaelar-eu jeq pyeuf-eu mae. Aerkhawf, maqghawq-eu mirnae maqhuiq maqmanr lar-eu-aq, ghawqshaq-aer ghae dzaeqlar-eu jeq pyeuf-eu mae. De teumirnae, hae, ya ghawq-eu khoer yawdoer laer taef maqngeur nga. Ghawq-eu aryamq tsaqlar nar, yawmuiq paq-aer ghawq-eu teu-aq yawmuiq jawr-eu mae de. Maqghawq ni tiqkawv lof jawr-eu baqdanae tiq ghaq tirghaq lavtsoeq-eu tiq ghaq tirghaq muiqnav khoer-aq, arlawq, heulof-aer ngaeqtaq-aq, ghawq-awr nae yawqha-euq garma-anr yawqha huiqlar manrlar nar muiqdzaeq-eu mae, arlawq. Teulof tiqpov paq-aer ma tiq nyiq smr, ghawq-eu-aq, ghawqshaq-aer ghaelar-eu jeq pyeuf-eu mae. Aerkhawf, maqghawq-eu mirnae maqhuiq maqmanr lar-eu-aq, ghawqshaq-aer ghae dzaeqlar-eu jeq pyeuf-eu mae, arlawq. Lormav deuvma 12 deuvzaq 2 lafkhoer aertaq-euq, nawmaf mirtsaqzaq daef-eu lof-aer taq daef. Aerkhawf, nuima bi lavshuif-awr daefzir parlar-awq. Khoernar, nawmaf Miqyaer nuima tsaq-eu jeq-anr siqnya lar-awr, yawmuiq jeq, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq hawr-eu byan-eu jeq-anr siqnya lar taef-a, arlawq. Daef khoerjeq mirtsaqzaq daef-eu lof-aer, arlawq. Teumirnae maqsiq nawr jawr paq-aer maqghae gar, cawq paq-aer maqghae-eu tsawrhaq-anr cawqluf le laf. Noeqtaq nya ma laq? Khoerjeq deuvma 34, arlawq, ardanqbae sanqbof deuvma 34, Dirnaq hawr-eu ardov deuq-eu garkawv khoer, Dirnaq jawr paq-aer maqghae gar jawrler, cawq paq-aer maqghae gar tsawrhaq naeq-aer cawq-eu mirnae, yaeqbawq saerlu-aer bighae-awr nae, arlawq, arsaq yawmuiq paq-aer maqsaq muiq nya. Teumirnae, ghawq paq-aer ghae-eu tsawrhaq-anr ghawq paq-aer ghae-eu yamq-anr yawmuiq paq-aer ghawq-eu-aq, yawmuiq mae, arlawq. Haer ardanqbae sanqbof deuvma 36 deuvzaq 6-anr nae gui ghae ma. Khoerngae, Ersawr aqyawf-euq miqzaq deuq, zaqyo deuq, zaqmiq deuq hawr-eu aqyawf-euq nymrkhanq-euq lafkhoer kharjawr-eu tsawrhaq dawqtawvluf sheuq-awr, aqyawf cu nya-eu jeqzaq hawr-eu jeqzaq dawqtawvluf tae-awr, Kaqnaq mirkhanq-anr jawr ngae, aqyawf nae kharmr za-euq jeq dawqtawvluf khawf yur-awr, aqyawf-euq maernmr Yaqkov jawr-eu garnae garmanr kaq-eu mirkhanq-anr jawr-ir-eu laer dov-ir-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, aqnyaf nmr-euq myawqganq sanr duidui-eu mir, khoeruqtaf, aqyawfnyaf cu nya-eu jeqzaq myaq-eu baqdanae, aqyawf ha jawrnaq mrluf-eu mirtsaq khoertsanr maqder lerni pyeuflar taq-euq mae. Khoermirnae, Ersawr Seqir gawqjawq-anr jawr-euq mae. Ersawr-aq, Eqdoq mae. Khoerjeq yawbae ngae nae Ersawr Seqir-anr ir ir lar lar-aer canluf nga. Arlawq, Kaqnaq mirtsaq-anr khawf ghofjawr lar laer. Aerkhawf, Kaqnaq mirtsaq-anr ghofjawr lar, jeqzaq yawmyaq mirnae, cifmyaef yawr mawrner boduq, manq manq tanqlav lawtaw boduq, suf-ir gar dur nga. Jeqzaq myaqlar luf mirnae. Teumirnae haeq hawsher heu khawf Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr nga. Ngar guiqlanq haeq laer shar le, Miqyaer-or, ngaq naeq-aer cawqcawq-eu deuq, ngar aqyawf-anr maqya tae ni, nawr tiqdzerdzaq-anr nae aqyawf-anr sheuqghawq ghae-awq, yurghawq ghae-awq. Yaqkov de, Ersawr-anr tae mae laf? Cae-awr nae ghawq mae laf? Maqngeur nga. Miqyaer Ersawr-euq nuima lafkhoer gar mr-awr nae, Ersawr-anr bi noeqtsaev lar-awr nae bi ir nga. Haeq heu mae Miqyaer maqmawr lar gar gar mrluf. Maqmawr lar nawr khawf nawr gar mrluf. Maqmawr lar nawr khawf maqnavni, maqnavni mr-eu mae. Maqnavni, maqnavni tiqpov siq. Maqmawr lar-eu lawrkhawf nawr gar mrluf-eu mae. Maqsiq lar-eu lawrkhawf nawr gar mrluf-eu mae. Nawq maqnavni, maqnavni mr-eu mae. Maqnavni, maqnavni mr-eu. Aqmeq. Maqsiq. Miqyaer-anr shar-awq. Miqyaer-or, ngar aqsurghaq naeq-aer jawr ghawq paq ghae la? Aqsurghaq naeq-aer jawr-eu, aqsurghaq naeq-aer cawq-eu, aqgar jawr-eu maqmuiq-eu la? Miqyaer-or, nawr tiqdzerdzaq-anr nae ngar maqmr nya gar, ngaq-anr maqmawr lar gar, nawr mrnaeq laf-awr nae, maqmuiq-eu tsawrhaq naeq-aer bi ghawq-awr yawmuiq tsawrhaq-anr bi dzoer le-awq. Maqmuiq-eu jawrduq-anr bi ghawq-ir-awr nae, yawmuiq jawrduq-anr bi jawr tsaq naeqlaf-awq. Aqmeq. De, teumirnae Miqyaer gar mr-eu gar mawrlar mae. Arlawq, teumirnae dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq, tiqpov paq-aer ma tiq nyiq smr, ghawq paq-aer ghae-eu tsawrhaq-anr, ghawq paq-aer ghae-eu aryamq-anr yawmuiq-aer ghawq-eu tsaq mae. การจากกันกับคนที่ควรจากในเวลาที่ควรจากนั้น เป็นสิ่งที่ดี arlawq. Yaqkov Ersawr nae ghawq aqdir ya aer nar, Ersawr Yaqkov-anr nae ghawq-ir nga. Ngeur lawnmr-aq, aqjeq-aq, Kaqnaq teu-aq Yaqkov-anr biza ma laer aertaq-euq beu. Teumirnae Ersawr aqyawf heugar caegeuf le laer noeq lawnmr-aq, aqjeq-aq, ghaqler-eu jeq-a. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf-euq tsawrhaq myaq arlawq, guirdzoeq aqda ghawqmya ghaq dovlar luf-eu mirnae, aerkhawf Miqyaer gar mrluf-eu mae arlawq. Dawqdaq deuvma 4 deuvzaq 14 nae 15-anr tiqkawv lof guima tiq nyiq smr. Tsawrcawv deuq-euq cankawv-anr taq urler. Tsawrdoer-euq garma-anr taq can-ir. Garma khoerkanr-anr gar jawr jawr-awr, garma khoerkanr-anr taq can. Khoerkanr nae ciqpyawr candzeur ghae-awq. De teumirnae maqsiq, nawr gar jawr ya jawr-eu arlawq, seq-ir-anr taq ir arlawq. Irnov haegar Jaceuq deuvma 26 deuvzaq 4-anr nae 5 lafkhoer aertaq-euq, sanqpaq Daqbir aer-eu de teumirnae aqduimaf jir sanqpaq Daqbir lof-aer ya aer nya. Ngar maershuir shuir-eu tsawrhaq naeq-aer maqnuir taf. Ngar jaqmyawf myawf-eu tsawrhaq naeq-aer khawf maqgawf ler-aq. Ngar yawdoer jeq mr-eu deuq uiqler-eu gar byae-awr, ngar yawcawv jeq mr-eu deuq naeq-aer dawqnuir maqnuir taf. De teumirnae tsaqtsaq ni aqdui yayanr mae, aqsurghaq naeq-aer cawqle aqgeu gar jawrle laer arlawq. 2 Tirmorseq deuvma 3 deuvzaq 13 tiqkawv lof gui kar-eu. Aqdui sarjax maqzif khawf, aqyawf-aq sarjax zif-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf-euq sarjax-anr aqyawf maqbyaerdzae-a. Hae, Miqyaer Aqbyaqhaq, Irtsav, Yaqkov-anr Kaqnaq mirtsaq teu-aq, aqyawf ha smr ghaq-anr bifnaeq le laer aertaq-euq mae. Aertaq-euq khoer aqjox pyeuflar-eu khoerngae, yamq lafkhoer jawr-eu tsawrhaq deuq-aq noeq maqdov dur. Ersawr-aq ardov beu, tsawrhaq khawf myaqdzaeq, guirzaq khawf ghaqkhav dzaeq-eu mirnae, aqjox taedzae aer le. Aerlaw hawrkhawf, Miqyaer Yaqkov-anr sarjax zif-eu mirnae, Ersawr bidov-ir mae. Nar Ersawr jir ngaeqghae ma, guiqlanq bikeuv ma laer aer-euq aqjox ghae nmr nae, Ersawr-anr khawf jawrduq yawmuiq-anr aqyawf yaler-eu aqyawf jawr-ir mawf gar aqyawf-anr bijawr-ir-euq mae. Teumirnae Miqyaer-aq sarjax zif-eu Miqyaer nga laer teumirnae, yaghawq-eu teu khawfni Miqyaer-euq guiqlanq baqdanae Miqyaer sarjax zif-eu mirnae nga laer noeqmawr-awq. Nawr yaghawq-eu tiqghaq paq-anr yaghawq-eu khoer nuima ghawqshaq-aer ghaeluf nar, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr pyeuf nya. Miqyaer nae bi ghawq naeqlaf-eu nga. Miqyaer nae bi jawrghawq naeqlaf-eu nga. Miqyaer nae arsaq bi saq naeqlaf-eu nga laer noeqmawr nya-awq. Yaqkov Ersawr nae yaghawq-eu khoer-aq, Miqyaer-euq guiqlanq baqdanae-aq de. Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr mae, Miqyaer sarjax zif-eu mirnae. Teu-aq dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq arlawq. Nymr pov-aq dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq ir ma de. Dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq. Aqjeq nga laer aernar, mirtsaq dawqtawvluf zajir-euq khawf, saflar smq nar gardanr maqtsoeq-a. ถึงแม้ได้สิ่งของหมดทั้งโลก แต่ต้องเสียวิญญาณของตนนั้นไม่คุ้มกัน Arlawq. Hae, Ersawr seq-ir-anr jawr-ir-euq aernar, haeq heu mae de. Iqnan keuvni javluf-a siq de, Patras, arlawq, ประเทศจอร์แดน lafkhoer anr nae, arlawq, ngar tiqpov ir-eu laer dur-aq, maqya maqtsaq lar, arlawq, maqya ir-aq. Haeq heugar mae, Ersawr seq-ir mirtsaq-anr jawr-ir-awr nae, arlawq, haeq heugar khaqlo nertseuvni ghae-eu, arlawq, yarmof yawawv daef daef-aer, arma, khoerjeq Ersawr-aq shaqtaeq taeq-eu yawnya mirnae, gawqjawq ghaq lawq jav, arlawq, arma, heulof-aer mawr nga laer kovkavni laer taef-aer maqghae-a de, ghaq lawq jav-awr ircuf lawrgawv yoer-awr nae-euq jawrmuiq-eu mirtsaq pyeuf nga. Khoerjeq Ersawr nae jawr-ir-eu mirtsaq de. Zawr muiq-eu khoerngae yamq lafkhoer nar jawrmuiq duidui-eu mirkhanq laer sawr taq-euq mae, arlawq. Mawrlar-eu hawmuiq-eu yawmuiq-aq, haw-eu ghaq-euq nuima hawr-eu myavnuiv-anr nae ir-eu mae. Ersawr hawngae, jawrduq jawrzar heu tsanr-aq, Kaqnaq mirtsaq-anr navmaqtser jawrmuiq nga. Miqyaer-anr maqjan-eu tsawrhaq deuq-eu gharduq, Kalizaq naeq-aer jawr-eu navmaqtser, Kalizaq maqngeur naeq-aer jawr-eu khoer laqkhaq caer dzaeq-a. Aqcawq naeq-aer jawr nar hawmuiq dzaeq, nuikhanr shir dzaeq-a. Haeq khoer mae, aqyawf-euq nuima lafkhoer aqjeq anrluf nga laer panmaeq naeqlaf-eu tiqjeq, Nawr Miqyaer-euq tsawrhaq naeq-aer jawr-eu laqkhaq caer ma laq? Nawr Miqyaer-euq tsawrhaq naeq-aer cawqcawq-eu nuikhanr shir ma laq? Nawr jawrnan ngae nan uqduq tanqnymr jawr-eu nuikhanr shir ma laq? Haeq teu-aq, Miqyaer nawq-anr Yaqkov-euq tsawrhaq, Irsaqleqlav tsawrhaq, guiqlanq saflar paw Irsaqleqlav tsawrhaq pyeuf-awr nae, Miqyaer-euq nymr lafkhoer bijawr mawf-eu mae de. Maqtaeq deuvma 16 deuvzaq 26 aer-eu, tsawrhaq tiq ghaq na mirtsaq dawqtawvluf za-euq khawf, aqyawf-euq nuima saflar smq nar, aqyawf-euq gharduq aqjeq gardanr tsoeq-eu. Tsawrhaq tiq ghaq aqyawf-euq nuima saflar-anr aqgeu jeq nae zeurkhof dawqkhof nya-eu la? Tiqjeq nae-iq maqzeurkhof maqdawqkhof nya. De teumirnae, haeq nawr seq-ir-anr jawr-ir le laer aer-awr nae, jawr-ir ngae tiqjawr aqjeq-aq, Miqyaer-euq sarjax nae dov-ir ghawq-ir nar, teu-aq, arnav muiq-eu jawrduq-anr, arnav huiq-eu mirtsaq za-euq law hawrkhawf, nawr Miqyaer-anr nae ghawq-ir nar, haeq heu mae. Ghawqshaq shaq-aer ghae lar paq-aer ghae jeq, ghawqcawv cawv-aer ghae lar paq-aer ghae jeq, nawr Miqyaer-anr nae ghawq-ir, Miqyaer-euq tsawrhaq naeq-aer ghawq-ir-awr, aqjeq armyavni za-euq le laer nuima taqhuiq. Ersawr aqyawf mirtsaq yawmuiq jawrduq yawzif, arlawq, guirdeuv maqdeuv ghaq lar nya, arlawq, gawqjawq khoertav jawr taq-awr nae irnov hawghae ma haeq gar, arlawq. Orbaqdir sanqbof heu pur pur lanni de, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu yaerdan Orbaqdir laer sher. Yaerdan nar Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu tsawrhaq, yaerdan Orbaqdir. Deuvma tiq deuv-anr taef-a, yaerbof yawoer lafkhoer nar nymr dzaeqdzaeq-eu deuv pur mae. Deuvzaq 21 deuv-anr gar, deuvzaq 21 teu-aq, Ersawr-anr tsawrhaq-anr, Eqdoq tsawrjeuq tsawrca-anr yarkhaq dar-eu yaerdan-euq dawq ngaeq-eu nga. พยากรณ์การลงโทษชาวเอโดม arlawq, yaerdan-euq dawq laer aer sher. Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu dawq ngaeq-eu khoer, haeq, Orbaqdir deuvma 1 deuvzaq 3-anr nae 4-anr keuvni aertaq-euq, Nawr-aq, nawq-euq nuima lafkhoer anr-eu nuima huiq-eu jeq nae maershuir bishuir tawv-euq mae. Nawq-euq jawrduq-aq, yawgor-anr jav-eu logur-euq lobyoe-anr jawr-eu jawr-awr nae, nawr nawq-euq nuima lafkhoer aer-eu, nawr khaqdzer lof-aer davgor ler-awr, nawq-euq banq aqguir yawkaq-anr jav-eu khawf, khoergar nae ngar nawq-anr gheu ka ma. Ersawr nuima huiq nga, tiq ghaq maqbi deuv ghaq lar, tiq ghaq maqdeuv ghaq lar nya. Gawqjawq yawgor-anr guirlof, lanrlof tsovtaq-awr nae, arlawq, maqdeuv ghaq lar nya-eu mirnae, aerkhawf Miqyaer aer-eu, nawr nuima taqhuiq, tiqnan keuvlar ngae-aq, nawq-anr gheu ka naeq-awr nae, nawq-euq tsawrjeuq yabi byov-ir taef-a laer Miqyaer-euq dawq aertaq-euq lof-aer, haeq iqnan-aq, Ersawr-euq tsawrjeuq, Eqdoq-eu tsawrhaq maqpov mawrnya de. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer Ersawr maqngeur nar, Eqdoq nuima huiq-eu mirnae, aqyawf-euq yawgor nae gheu ka naeq-euq mirnae, teumirnae aqdui dzawgeuf kar-eu, aqdui arnavni ghae-awr aqjeq javlaf-awr khawfni, arlawq, nuima huiq khar maqza de. Haeq, Ardanqbae sanqbof deuvma 36 ghoeq-anr nae gui ghae ma. Heu-aq, Seqir gawqjawq-anr jawr-eu Eqdoq tsawrjeuq-euq aqda yawdzanr ghaq pyeuf-eu Ersawr-euq tsuif mae. Heu-aq, Ersawr-euq zaqyo deuq-euq tsawrmyanr mae. Ersawr-euq miqzaq aqdar o nae jawrle-euq zaqyo-aq, Erlirpaq mae. Heu-aq, Ersawr-euq tsawrhaq maqpov mawrnya de. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer Ersawr maqngeur nar, Eqdoq nuima huiq-eu mirnae, aqyawf-euq yawgor nae gheu ka naeq-euq mirnae, teumirnae aqdui dzawgeuf kar-eu, aqdui arnavni ghae-awr aqjeq javlaf-awr khawfni, arlawq, nuima huiq khar maqza de. Haeq, Ardanqbae sanqbof deuvma 36 ghoeq-anr nae gui ghae ma. Heu-aq, Seqir gawqjawq-anr jawr-eu Eqdoq tsawrjeuq-euq aqda yawdzanr ghaq pyeuf-eu Ersawr-euq tsuif mae. Heu-aq, Ersawr-euq zaqyo deuq-euq tsawrmyanr mae. Ersawr-euq miqzaq aqdar o nae jawrle-euq zaqyo-aq, Erlirpaq. Ersawr-euq miqzaq Beqseqmar o nae jawrle-euq ghaq Lur'eqlar mae. Erlirpaq-euq zaqyo deuq-aq, Teqmaq, Ormaq, Zeqpoq, Gaqtmq hawr-eu Geqnav mae. Khoeruqtaf, Tmrnaq-aq, Ersawr-euq zaqyo Erlirpaq-euq maqnyir mae. Aqyawf Erlirpaq-anr Aqmaqler bawnaeq-euq mae. Heugar aerlaf-eu tsawrhaq heudeuq-aq, Ersawr-euq miqzaq Aqdar-euq zaqyo deuq mae. Heudeuq-aq, Lur'eqlar-euq zaqyo mae. Naqhav, Zeqlar, Shaqmanr hawr-eu Mirzan mae. Heugar aerlaf-eu tsawrhaq heudeuq-aq, Ersawr-euq miqzaq Baqseqmar-euq zaqyo deuq mae. Heudeuq-aq, Zirbyoq-euq zaqmiq, Arnaq-euq zaqmiq, Ersawr-euq miqzaq Aqhoqlirbaqmar-euq zaqyo mae. Yurshav, Yaqlmq hawr-eu Korlav mae. Tsawrmyanr heudeuq-aq, aqdui tsawrhaq-anr maqmyanr-ir khawf ghaq de. Khoerjeq Heqbyaer saqlaq lor tiq ghaq aqjox-aer Ersawr teu shiqshaq-eu tsawrhaq, mirtsaq-eu tsawrhaq, naef saqdaq nae bi zmq-awr Miqyaer-anr puiq-awr muir-eu tsawrjeuq nga laer-aq, haeq heu tsawrhaq heudeuq-eu tsawrmyanr dawqtsuif yur-awr nae dawqtsuif puirtaq-awr nae, aqjox jox-aer doer-eu, aqjox jox-aer dza-eu, aqjox-aer maqtsaq maqdawr maqmuiq maqshawr-eu jeq anr nga laer dawqtsuif puirtaq. Arlawq, aerkhawf aqduimaf khoergar ir-eu maqdan arlawq, zawr shaq gar duidui pyeuf. Aerkhawf yawf-awr ya aernar haeq, Ersawr Seqir-anr jawr-ir ngaq, Seqir gawqjawq-anr arlawq. Nar haeq gar tsawrmyanr paraer pov ma de. Erlirpaq heughaq Yawrbav-euq cawq nga. Teumirnae Yawrbav tiqghaq navnav aer ghaq, aqyawf-aq Aqbyaqhaq-euq cawq pyeuf-eu khawfni zirbaw zirza-eu mirnae lawr, heu ngae keuvni daef keuv-awr nae haeq, aqyawf-euq oeqpaq oeqma deuq, khoerjeq lawr, Ersawr-eu zaqdeuq lar-awr nae ghaq biflar nga laer khawf aer-eu tsawrhaq deuq khawf jawr-a arlawq. Nar haeq, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr muir-eu dov-ir-eu sanqbof-anr gui ngae tiqjawr, dawqmaeq maeq-eu sanqbof-anr gui ngae tiqjawr, Aqmaqler naeq-aer guirdeuv deuv gar yamawr mae. Arlawq, Yawrsuv Aqmaqler tsawrhaq naeq-aer guirdeuv deuv gar haeq heu-aq, aqsurghaq nga, Ersawr-euq zaqdeuq uvdeuq. Ersawr hawr Yaqkov-aq tsaqler dzoerler ghaq mae. Aerkhawf tsaqler dzoerler mae laer dur-eu nuima lafkhoer nuinaf anrlaw hawr nga, nuima paer-eu, nuima maqjir-eu, nuima baw-eu, nuima nuikhanr maqshir-eu khoer. Teumirnae nuima nar-eu khoer tiqzir sair tiqzir, tiqjo sair tiqjo oe-awr nae, Irsaqleqlav-anr muir-eu tsawrjeuq pyeuflar-euq tiqjeuq pyeuf-eu mae arlawq. Teumirnae aqdui nuima baw-eu nuima nar-eu teu ya lavbyov nga de. Maqngeur nar aqdui tsawrhaq, aqdui-euq maeqnan lar-eu deuq khawf nuima baw-awr nuima paer-eu mirnae muir-eu jeq dovlar-eu mae arlawq. Mirnae dzawgeuf smr jeq tiqjeq aqjeq-a laer, mirtsaq dawqtawvluf zajir-euq khawf, saflar smq nar gardanr maqtsoeq-a. ถึงแม้ได้สิ่งของหมดทั้งโลก แต่ต้องเสียวิญญาณของตนนั้นไม่คุ้มกัน arlawq. Teumirnae Ersawr-aq, khoerngae yamq lafkhoer mirtsaq mirmuiq guirdeuv aqcawq guirdeuv maqdeuv ghaq lar nya-eu gawqjawq yawgor-anr aqyawf mirtsaq yawmuiq-anr za-euq laer sawr-eu mae arlawq. Dawqmaeq maeq-eu sanqbof deuvma 2 deuvzaq 5 lafkhoer heu ngae-aq, Irsaqleqlav tsawrhaq de, Irsaqleqlav-euq zaqyo 12 ghaq jawr-eu khoer, miqzaq seqzaq jawrler nar, Yaqkov sheuq-awr nae Irjirtuv mirkhanq-anr 70 ghaq dzaeqni jawr-ir-euq khoer, oeq yarkhof jawrghaq ngae, nyiq juir ghaq dzaeqni, nyiq lanbaq dzaeqni myaqlar-awr nae, Irjirtuv nae dovlar-awr nae sarjax-eu mirtsaq Kaqnaq mirtsaq-anr lar ur laer ghae ngae, Miqyaer Irsaqleqlav tsawrhaq-anr aernaeq-aq, Seqir mirtsaq-anr taqdeuv geuf. Seqir mirtsaq teu-aq, Ersawr tsawrjeuq-anr, Eqdoq tsawrjeuq-anr bifnaeq le laer arlawq. Dawqmaeq maeq-eu deuvma 2 deuvzaq 5 tiqkawv lof guima tiq nyiq smr. Aqyawfmaf-anr guir taqdeuv. Aqjeq mirnae aernar, ngar nawmaf-anr aqyawfmaf-euq mirtsaq aqkuir paeqzaq huini taef-aer khawf maqbif. Aqjeq mirnae aernar, Seqir gawqjawq-aq, ngar Ersawr-anr bif-euq ma. Haesher Miqyaer sarjax zif gar de, Miqyaer aqyawf-euq Irsaqleqlav tsawrhaq-anr hawpir-eu taef-aer maqngeur. Aqyawf nae Ersawr-anr sarjax dzaqtaq-eu gar khawfni taq toeqciv aernaeq-a. Nar maeqnan gardzaq garkawv dovlar-awr nae Ersawr Eqdoq tsawrhaq Irsaqleqlav-anr deuv ghaq lar, Irsaqleqlav tsawrhaq khawfni-euq Eqdoq-anr deuv-ir laer garkawv javlar-euq mirnae, Miqyaer yarkhaq dar-eu jeq keuvle-a. Haeq teu mae, mirkaq lovtsov jav de, aqdui tiq ghaq tirghaq Miqyaer nae mirkaq, yarkaq, nymrkaq, tsawrkaq birtaq-euq gar yaeqbawq-aer maqjanr khmq-a. Aqmeq. De, khanqdzeur-awr nae yaeqbawq-anr janr-eu jeq maqya bidov lar arlawq. Teu Miqyaer Ersawr khawf sarjax zif-eu mirnae taqjanr laer aernaeq-a. Khoerjeq arsaq saqlar ngae-aq, aqyawfmaf Eqdoq tsawrhaq-anr maqjanr khawf, Eqdoq tsawrhaq nuima paerpaer jawrlaw hawr nga. Aqyawfmaf-anr deuvlar-eu mirnae yadeuv khof mae deuv-aq arlawq. Aerkhawf aqyawfmaf nae bae-euq maqngeur. Irsaqleqlav tsawrhaq Miqyaer-euq dawq narhaq-euq mae. Arlawq, 1 Yorhaq deuvma 2 deuvzaq 15-anr nae 16 aer-eu, mirtsaq-anr hawr-eu mirtsaq-euq khoertav jav-eu jeq-anr taqgaq. Tsawrhaq aqsurghaq maqkaq, mirtsaq-anr gaq nar, aqyawf-euq lafkhoer Aqda Miqyaer-anr gaq-eu jeq maqanr-a. Aqjeq mirnae aernar, mirtsaq-euq khoertav kharjav-eu yawqjeq navluf, shiqshaq-eu nuikhanr, myavnuiv-euq nuikhanr hawr-eu daefzir-euq lafkhoer nuima huiq-eu heudeuq-aq, Aqda Miqyaer-anr nae dovle-euq maqngeur-a. Mirtsaq-anr nae dovlar-euq mae. Teumirnae Miqyaer mirtsaq-anr taqgaq laer aertaq arlawq. Shiqshaq-eu nuikhanr, myavnuiv-euq nuikhanr hawr-eu nuima huiq-eu jeq, yawkuir pov, yawsar tov, yawkawr-aer geufmawf-eu heu-anr taqgeuf. Ersawr-aq haeq heu mae. Yawkuir pov, yawsar tov, yawkawr-aer geufmawf-eu mirnae shirshawr-iq mir-a laer aer beu, tiqbyanr maqya dzaq-eu taef arlawq. Tiqbyanr maqdzaq nae shir mae laq? Tiqnan maqdzaq nar lawr nae, tiqnan nan gar khawf maqshir-a de. Maeqsaef shir mir-a. Maqkhoeq dzaq lar nawr maeqsaef shir-eu beu laer aer-eu tsaq mae laq? Maqdzaq ni 40 nan jawr nya nga jeq. Arlawq, iqnan dzardzaq sheuq-eu 7 nan, 10 nan, ngaq-eu cawq 40 nan hawq maqdzaq ni de, ircuf taef dawrdawr-aer Miqyaer-anr guiqlanq shar-eu. Arlawq, ngar jir dzawgeuf mawf mir-a. Aerkhawf khoertiv-anr maqkeuv nya siq. Keuvle nyani Miqyaer-anr yatanq shar nga. Aerkhawf tiqbyan taef-aer maqdzaq nae shir mae laq? Tiqnan nan gani lawr maqshir nga. Haeq shirshawr-iq mir-a laer Ersawr aer-awr nae, haeq khoer hawqnyoer tiq hmq baqdanae huqbaw zaqyo khoer anqtsaev-euq. Teumirnae, de yakhawf maqdawr nae maqshir-a. Jirbaq maqdawr nae maqshir-a. Maqmuiq jeq maqmr nae maqshir-a. Maqshir taef-aer maqngeur, par daef ya siq. Yawmuiq paq-aer Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni aqcawq hawgeuf dzawgeuf paq-aer daefnya siq. Teumirnae, haeq aqjeq-eu nuikhanr laer shiqshaq nuikhanr, arlawq, dzaq-eu dawr-eu jeq, myavnuiv nuikhanr hawmawr nae geufmawf-eu jeq, hawr-eu nuima huiq-eu jeq, ngar aqcawq taf-aer dzaeq le, ngar heujeq anr le laer nuima huiq-eu jeq, haeq Ersawr mirtsaq yawmuiq jawrduq yawzif za-euq khawfni arsaq saqlar ngae-a. Aqjeq-aq, yawf ngaef pyeufshawr nae aqyawf-euq tsawrjeuq cuf-aq de. Dzawgeuf-eu oeq jeq tiqjeq-anr ir ma. Dzawgeuf-eu oeq jeq tiqjeq aqjeq nga aernar, dzoeqzaq deuq-anr ghoe-eu navmaqtser Miqyaer-anr ghoe-eu-aq muiqdzaeq-eu mae. การวางใจในพระเจ้านั้นดีกว่าการวางใจในเจ้านาย Haeq heu-aq, arlawq, Ersawr-euq jawrduq jawrkhanq nga. Arlawq, iqnan keuvni haeq heugar laftav heu nga laer mar-iq, Gaqliqlaer lan arlawq, nar lafov heu nga laer mar-iq shir-euq iqmalavshav arlawq. Teumirnae Eqdoq jawrkhanq, Eqdoq mirkhanq-aq, Ersawr-euq mirkhanq-aq, shir-eu iqmalavshav-euq lafov paw jav nga arlawq. Iqnan keuvni-eu zawr muiq-eu dawqdae ghaqduq uqshoe arbar khoer lawr Petras laer kur nga arlawq. Khoerjeq khaqlo logur-anr nymr taf-anr taq-awr nae. Teumirnae garkawv heu dawqmawq dawq oer garkawv maqngeur-a de. Aqdir pyeuflar-eu, marmar ni pyeuflar-eu, zirgaq dzanrgaq arlawq. Nar garkawv heu aqmyan pyeuflar nga aernar, Sanqpaq Yeqsur maqdaef le minav-aer 1900 khof aerghaq jav ngae, iqnan nae sawr khof lef nar 3900 khof aerghaq jav ngae pyeuflar-euq garkawv mae arlawq. Teumirnae haeq Eqdoq-aq lafov saq jav-awr nae, Yurdav lafov khanq, Irsaqleqlav laftav khanq laer jav-awr nae, jawqlaw jawrlawr khoer tsawrjeuq tsawrca nuideuq ghawqmyani jawrluf-eu mae arlawq de. Teumirnae khoerjeq heungae irnov gui ghae ma. Irsaqleqlav tsawrhaq dzoeqzaq maqjawr lar nga siq, sanqpaq-anr taq aer keuv. Khoerjeq dzoeqzaq laer aer-eu teudawq, dzoeqzaq laer aer sher. Dzoeqzaq laer aer-eu heudawq-aq, Heqbyaer dawq aluf laer nga, aluf laer aer sher. Taq-aer dawq nae ya aer nar, นายพัน laer ya aer paq arlawq. Aqjeq mirnae aernar, dzoeqzaq laer aernar teu ngae yamq lafkhoer-aq, tsawrhaq tiqtanr ghaq-anr tiqpar ghaq-anr dzoeq-eu, guirzaq tiqpar ghaq tiqtanr ghaq jawr-eu tsawrhaq laer aermawf nga, dzoeqzaq. Maqsiq, nawr tsawrhaq tiqtanr ghaq-anr hawluf nar, nawq-euq lafov tiqtanr ghaq jawrluf, tiqpar ghaq jawrluf nar, haeq nawr dzoeqzaq nga. Arlawq, dzoeqzaq-anr nae laftav le nar, tiqmyaer ghaq tiqmuir ghaq nar, dzoeqsanr laer aer sher. Dzoeqsanr. Teumirnae dzoeqzaq teu-aq, tanrdzoeq nga, tanrdzoeq aer sher. Nar, teubeu นายพัน nga lawr. นายพล nar, myaerdzoeq aer sher. Myaerdzoeq. Arlawq, haeq teumirnae Ersawr tsawrhaq myaqlar-awr, aqyawf tsawrhaq myaqlar-eu taef-aer maqngeur, aqcawq-euq tsawrhaq-anr deuvghaq-awr nae, arlawq, aqyawf-euq zaqdeuq uvdeuq ghawqmya ghaq dzoeqzaq jawrlar-aq, dzoeqzaq mr-eu tsawrhaq, heughaq jir tiqtanr ghaq-anr dzoeq, heughaq jir tiqtanr ghaq-anr dzoeq, heughaq jir tiqtanr ghaq-anr dzoeq laer, arlawq, aqyawf jawr-eu mirkhanq teugar. Jaceuq sanqbof deuvma 118 deuvzaq 8-anr nae 9 lafkhoer aertaq-euq tiqkawv lof-aer tiq nyiq smr. Tsawrhaqzaq-anr ghoe-eu navmaqtser, Ya'we Miqyaer-anr lafjeuq shar-eu-aq, muiqdzaeq-eu mae. Dzoeqdav deuq-anr ghoe-eu navmaqtser, Ya'we Miqyaer-anr ghoe-eu-aq, muiqdzaeq-eu mae. De, khoerjeq dzoeqdav hawr-eu dzoeqzaq nar khawf pae nga arlawq. Dzoeqdav teu nar aer ma. Khoerjeq dzoeq, tanrdzoeq taef-aer maqngeur, myaerdzoeq taef-aer maqngeur. Arlawq, mirkhanq-anr dzoeq-eu, arlawq, tsawrhaq pyeuf-eu dzoeqdav. Teumirnae, sanqpaq sanqma aqyuif aqtsu jawr ma laer, nuima taqhuiq laer dzawgeuf-eu jeq dovlar de. Aqdui aqkaqzaq saqlaq lor ghawqmyani jawr mae laf, aqcawq tsawrhaq lof-aer jawrlar luf mirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Aerkhawf nuima taqhuiq. Kalizaq armur tiq mur lafkhoer taef-aer tiqpar ghaq tiqtanr ghaq jawr-eu Kalizaq armur jawr mae laf? Aqkaq-euq Kalizaq armur jawr mae laf? Jawrlar gar noeqtmq ma. Tiqnan keuvlar ngae-aq jawrlar taef-a. Aqmeq. Dzoeqzaq saqlaq lor, arlawq, aer ma, นายพัน arlawq, pyeuflar nyani gharduq nar นายพัน taef-aer maqngeur. Yawqha tsawrhaq taef-aer maqngeur, aqcawq tsawrjeuq-anr sheuqghae nya-eu tsawrhaq narhaq-eu nga, dzoeqdav. Aerkhawf ni-aq, teudeuq jawrlar ma laer-aq, nuima huiq-aq, teudeuq-anr maqngeur nga, Miqyaer-anr nuima yahuiq nga mae. Dawqpae taq-a, tsawrhaq-anr maqngeur, Miqyaer-anr dawqpae taq-awq laer tiqpov par gui ma. Jaceuq deuvma 118 deuvzaq 8-anr nae 9-anr keuvni tiq nyiq smr. Tsawrhaqzaq-anr ghoe-eu navmaqtser, Ya'we Miqyaer-anr lafjeuq shar-eu-aq, muiqdzaeq-eu mae. Dzoeqdav deuq-anr ghoe-eu navmaqtser, Ya'we Miqyaer-anr ghoe-eu-aq, muiqdzaeq-eu mae. Arlawq, maeqhu paw smrmuiq smrbaw bawlar-eu jeqgaf jeqka mr-eu tsawrhaq, นักการเมือง saqlaq lor ghawqmyani dovlar taef-a. Aerlaw hawrkhawf nuima huiq-eu-aq, tsawrhaq-anr maqngeur-eu, Miqyaer-anr nuima huiq-awq, Miqyaer-anr dawqpae taq-awq. Aqmeq. Teumirnae haeq heu aqdui tiqkawv lof-aer dzawgeuf-awr nae, arlawq, Ersawr paeqzaq nuima huiq-eu lof-aer maqya huiq, Ersawr paeqzaq lof-aer maqya ghae nga laer dzawgeuf ma. Arlawq, 1 Gawrliqtu deuvma 1 deuvzaq 27-anr nae 28-anr lafkhoer aertaq-euq, Miqyaer zaqsiq tsawrganr anr-eu deuq bishaf dawr-ir-eu laer, mirtsaqzaq nae zaqsiq tsawrganr maqanr-a laer sawrtaq-euq deuq-anr tserdov-euq mae. Miqyaer ghaqkhav-eu deuq bishaf dawr-ir-eu laer, ghaq baq-eu tsawrhaq mae laer mirtsaqzaq nae sawrtaq-euq deuq-anr tserdov-euq mae. Miqyaer jav-eu deuq-anr lafbyov-eu laer mirtsaqzaq nae taqteq-eu nodzae taq-euq deuq tiqjeq-iq maqjav laer sawrtaq-euq deuq-anr tserdov-euq mae. Aqmeq. Haeq aqdui aqkaqzaq Miqyaer nae tserdov-euq nga. Aqmeq. Aqjeq mirnae nar aqkaqzaq zaqsiq tsawrganr maqanr-eu beu, ghaqkhav tsawrhaq maqanr-eu beu, maqjav-eu irshaqzaq laer sawrtaq-eu beu, teumirnae Miqyaer aqkaqzaq-anr tser nga. Aqmeq. Teumirnae aqkaqzaq Miqyaer tser ma. Aqmeq. Nuima huiq khar maqza, khanqsaer jaev khar maqza. Aerkhawf Miqyaer-anr nuima huiq ma, Miqyaer-anr khanqsaer jaev ma. Aqmeq. Aqjeq mirnae aernar, heulof ghae-eu tsawrhaq-anr Miqyaer tser mae laer aer-eu beu. Teumirnae nawr nuinyir nyir luf le laq? Nawr mircoeq aqnmr nya? Nawq-euq nymrkhanq yawnyir nya? Aqcawq-euq nymrjir lof maqhuiq, smrmuiq maqmuiq, ghaq baq baq le laer nawr nuinyir nyir luf nar, Miqyaer aer-eu haeq heulof-aer gar Miqyaer tser-eu ma laer aer mae. Aqmeq. Haeq Yaqkov de, khoerngae yamq lafkhoer-aq, Ersawr ciqcaev nar, Ersawr-aq aqjeq-a, aqyawf mawrdo turdawq ni ghae-awr, mawrdo caev hmq smq saq ni, arlawq tsawrgawq mawrni gor nae, arlawq khoerjeq micaer deuv ngae khawf maqtaf ler paq-aer, arlawq or kav beuv ngae khawf ni zawr beuv ghaq nya, shaqtaeq tae zawr nya, arlawq guirzaq khawf teumae myav maqsiq-aer. Aerkhawf Miqyaer Ersawr maqtser-aq, irkanr taef-aer jawr nae hawqnyoer taef-aer janr janr dzaqtsur taq-anr nae jawr-eu lanq maqsiq arlawq. Haeq khoerghaq-anr tser nga, nawr ghaq baq le laer nuinyir nyir khar za nar, haeq heulof ghae-eu tsawrhaq-anr nga Miqyaer tser-eu laer nawr ghaq yur. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-aq zaqsiq tsawrganr maqanr-a. Ghaq baq-eu mae. Irshaq shaq-eu mirnae tiqjeq maqjav laer noeq-eu tsawrhaq-anr Miqyaer tser-eu mae laer Miqyaer-euq dawq aqdui-anr maeqtaq-euq mae de. Teumirnae Aqkaqzaq khawf teulof-aer ma. Jaceuq-eu sanqbof deuvma 33 deuvzaq 12 tiqkawv lof gui kar-eu tiq nyiq smr. Ya've Miqyaer-anr aqyawfmaf-euq Miqyaer bipyeuf-eu tsawrjeuq tsawrca guiqlanq huiq-eu mae. Aqmeq. Teumirnae aqdui Aqkaqzaq Miqyaer-anr aqdui-euq Miqyaer bipyeuf nar, aqdui Aqkaqzaq guiqlanq huiq-eu tsawrhaq mae. Aqmeq. Nawq-euq nymrkhanq, nawq-euq nymrjir, Miqyaer-anr nawq-euq Miqyaer, nawq-euq nymrkhanq-eu nymrjir-euq Miqyaer bigeuf nar, nawq-euq paeqzaq guiqlanq huiq-eu nymrkhanq mae. Guiqlanq huiq-eu nymrkhanq, guiqlanq huiq-eu nymrjir pyeuf mawf nar, Miqyaer-anr Miqyaer mae laer Sanqpaq Yeqsur-anr uqduq tanqlar-awq. Ardanqbae sanqbof deuvma 36 deuvzaq 15-anr nae gui ghae ma tiq nyiq smr. Heudeuq-aq, dzoeqzaq geuf-eu Ersawr-euq zaqyo deuq mae. Ersawr-euq huqbaw zaqyo Erlirpaq-euq zaqyo-aq, dzoeqzaq Temaq, dzoeqzaq Oqmar, dzoeqzaq Zeqpoq, dzoeqzaq Geqnav, arlawq. Ok, 16-anr nae gui ngae nga, dzoeqzaq laer boftaq gar Aqluf laer aer sher. Aqluf laer aer de, dzoeqzaq teu Aqluf aernar, tanrdzoeq maqngeur nar, tiqtanr ghaq-anr tiqpar ghaq-anr dzoeq-eu dzoeqzaq dzoeqsanr dzoeqda pyeuf-eu gar, arlawq, dzoeqzaq teu-anr Aqluf laer gui ma de. Mae 16-anr nae de, Aqluf Korlav, Aqluf Gaqtmq hawr-eu Aqluf Aqmaqler mae. Heudeuq-aq, Eqdoq mirtsaq-anr Erlirpaq-euq Aqluf deuq mae. Heudeuq-aq, Aqdar-euq zaqyo deuq mae. Heudeuq-aq, Ersawr-euq zaqyo, Lur'eqlar-euq zaqyo mae. Aqluf Naqhav, Aqluf Zeqlar, Aqluf Shaqmanr hawr-eu Aqluf Mirzanq mae. Heudeuq-aq, Eqdoq-eu mirtsaq-anr Lur'eqlar-euq Aqluf deuq mae. Heudeuq-aq, Ersawr-euq mirzaq Baqseqmar-euq zaqyo deuq mae. Heudeuq-aq, Ersawr-euq miqzaq Aqhoqlirbaqmar-euq zaqyo mae. Aqluf Yursav, Aqluf Yaqlmq hawr-eu Aqluf Korlav mae. Heudeuq-aq, Arnaq-euq zaqmiq, Ersawr-euq miqzaq Aqhoqlirbaqmar-euq Aqluf deuq mae. Heudeuq-aq, Eqdoq laer khawf kur-eu Ersawr-euq zaqyo deuq mae. Heudeuq-aq, aqyawfmaf-euq Aqluf deuq mae. Aqluf armyav myav jawr nya teu arlawq. Dzoeqzaq armyav myav jawr nya. Guiqjir coer paq-anr nga laq. Teu tiq Aqluf nar tiqtanr ghaq tiqpar ghaq armuir arsaer nae jawr-eu jeq mya laq. Tsawrhaq yawmyaq nga arlawq. Dzoeqda yawmyaq nga. Hae, maeqhu pawpaw irma maqjir nga siq. Deuvzaq 20 nae tiq nyiq smr. Heudeuq-aq, mirkhanq khoerkhanq-euq lafkhoer jawr-eu Horliv tsawrhaq Seqir-euq zaqyo deuq mae. Lortan, Shoqbar, Zirbyoq, Arnaq, Dirshoq, Eqzer hawr-eu Dirshaq mae. Heudeuq-aq, Erdoq-euq mirtsaq-anr jawr-euq Horliv tsawrjeuq-euq gharduq Aqluf geuf-eu Seqir-euq zaqyo deuq mae. Lortan-euq zaqyo-aq, Horliv hawr-eu Heqmaq mae. Lortaw-euq dmrma-aq, tmqnaq mae. Heudeuq-aq, Shoqbar-euq zaqyo mae. Arbaq, Maqnaqhar, Eqbar, Sheqpoq hawr-eu Ornaq mae. Heudeuq-aq, Zirbyoq-eu zaqyo mae. Arjaq hawr-eu Arnaq mae. Arnaq heughaq aqyawf-euq aqda Zirbyoq-eu manq tanqlav bawluf ngae, bawrtsanq bawrdanr ircuf povmawr-euq khoerghaq mae. Hae, aqgeu ghaq nga laer, tsawrmyanr heu tiqnan myanr nav yawmuiq dur nya heu arlawq. Aerkhawf myanr mawf nar, dawqtsuif narhaq lar de, iqnan ngar maqnoeq taq jir jir nya de, tiq aqgeu myanr geuf mawf nya laer. Nar aerkhawf haeq gar tsawrmyanr dov tiq ghaq jawr-a ngar, maqha lar taq nga. Aerkhawf ni, Arnaq heughaq jer. Maqsiq aqkaq lawnmr ma Arnaq laer khawf kur-eu paq arlawq. Aerkhawf Arnaq heughaq aqjeq janr ngaq jeq laer, aqyawf-euq aqda Zirbyoq-eu manq tanqlav bawluf ngae, bawrtsanq bawrdanr ircuf povmawr-eu khoerghaq mae. Or, khar shuif daelof-aer gar, bawrtsanq bawrdanr ircuf povmawr-aq zawr nya-eu tiq ghaq, aqyawfmaf zawr ciqpoeq-eu tiq ghaq nga. Aqjeq mirnae aernar, yawshuif shuif-aer noeqdov mrdov yawshuif shuif-aer tiqjeq paq baedov laf-eu lof-aer aqyawf ircuf povmawr-euq mirnae, aqjeq mirnae aernar, khoerngae yamq lafkhoer arlawq iqnan keuvni khawfni de, ircuf maqjav, ircuf dzawrshaq khar shuif daelof-aer taef uqshoe mawr maeq lawr. Seqir mirtsaq-anr khoergar nar aqyawf ircuf povmawr-euq mirnae arlawq tsawrmyanr dov tiq ghaq laer sawr taq Arnaq heughaq arlawq, Arnaq laer kur-eu ghaq. Oke, 25-anr nae gui ghae ma. Heudeuq-aq, Arnaq-euq zaq mae. Aqyawf-euq zaqyo Dirshoq hawr-eu aqyawf-euq zaqmiq Aqhoqlirbaqmar mae. Heudeuq-aq, Dirshoq-euq zaqyo mae. Heqdan, Ershaqban, Irdaqlan hawr-eu Cirlan mae. Heudeuq-aq, Eqzer-euq zaqyo-aq, Birlaqhaq, Zaqban hawr-eu Arkan mae. Dirshaq-euq zaqyo-aq, Urzav hawr-eu Arlan mae. Heudeuq-aq, Horli tsawrjeuq-euq Aqluf deuq mae. Aqluf Lortan, Aqluf Shoeqbar, Aqluf Zirbyoq, Aqluf Arnaq, Aqluf Dirshoq, Aqluf Eqzer hawr-eu Aqluf Dirshaq mae. Heudeuq-aq, Seqir mirtsaq-anr jawr-eu Horli tsawrjeuq-euq Aqluf deuq mae. Haeq heu tsawrjeuq heu nuijeuq nga. Ersawr-euq zaqdeuq uvdeuq maqngeur gar, aerkhawf Horli tsawrjeuq-anr deuvghaq-awr nae aqyawf uqmov bijawr lar-awr nae teudeuq-anr khawfni Aqluf kanaeq nga. Dzoeqzaq bigeuf nga. Dzoeqda bigeuf-awr nae bi uvlanr nga arlawq. Ersawr zaqdeuq uvdeuq myaqlar baerlar-awr guirdeuv deuvghaq-awr nae dzoeqzaq Aqluf ghawqmyani jawr-eu mae arlawq. Nar teumirnae dzawgeuf-eu jeq aqjeq laer lar tiqjeq smr, dzoeqzaq deuq-anr ghoe-eu navmaqtser Miqyaer-anr ghoe-eu-aq muiqdzaeq-eu mae. Jaceuq deuvma 20 deuvzaq 7 tiqnyiq smr, tiqghaq nav manq lavlawq-anr ghoe-awr tiqghaq nav manq-anr ghoe-eu mae. Aerkhawf, aqdui-aq, aqdui-euq Miqyaer pyeuf-eu Ya've Miqyaer-euq tsawrmyanr ghoe ma. Aqmeq. Haeq heu manq lavlawq aernar, manq lavlawq tae-eu tsawrhaq teu-aq, yawnya arlawq, dzoeqzaq arlawq, dzoeqzaq deuq dziq-eu manq lavlawq nga arlawq, kharngeur ghaq tov maqdziq nya arlawq, dzoeqzaq keuvler-euq tsawrhaq deuq arlawq, aqyawf-euq guirmaf sheuq-awr nae guirdeuv deuv-ir ngae arlawq. Teumirnae tiqghaq khoerjeq haeq heu mae, aqjeq laer dzawgeuf jeq dovlar nga aernar, tsawrhaq-anr dawqpaeq taqtaq, tsawrhaq-anr nuima taqhuiq, aqma aqda-anr nuima taqhuiq laf nae, aqma aqda-anr nuima huiqle lar nar, Miqyaer-anr nuima huiqdzaeq. Aqmeq. Aqyuif aqtsu-anr nuima huiqle laer nar, Miqyaer-anr nuima huiqdzaeq-awq. Tsawrhaq-anr nuima huiq-eu navmaqtser, yawqha jav-eu jeq-anr, yawqha nya-eu jeq-anr, yawqha sanr-eu jeq-anr nuima huiq-eu navmaqtser, Miqyaer-anr nuima huiq-awq laer Miqyaer aqdui-anr maeqnaeq laf mawf-eu mae arlawq. Dawqdaq deuvma 3 deuvzaq 5 hawr 7 tiqnyiq smr, nawq-euq nuima dawqtawvluf Ya've Miqyaer-anr ghoe-awq. Yawqha ghovshaw nya-eu jeq-anr dawqpaeq taqtaq. Yawqhar yawqha tsawrganr anr-eu ma laer taqnoeq. Yahweh Miqyaer-anr guv-awr yawdoer jeq-anr gar jan jawr-awq. De khoerjeq maeqhu paw, Aqkaqzaq ghanrcae khawf saqlaq lor ngaeq-aer nar ngaeq-aer myaq dzaeqlar taef-a. Jeqgaf jeqka mr-eu smrmuiq smrbaw ghawqmya ghaq dovlar taef-a. Mirkhanq-eu sanqpaq geuflar, aqyuif aqtsu geuflar tsawrhaq khawf myaqlar taef-a. Aerlaw hawrkhawf, tsawrhaq-anr nuima taqhuiq de, Miqyaer-anr nuima huiq-awq. Tsawrhaq-anr dawqpaeq taqtaq de, Miqyaer-anr dawqpaeq taq kar-eu. Aqmeq. Aqjeq mirnae aernar, Jaceuq-eu deuvma 33 deuvzaq 12 aer-eu tiq nyiq smr, Yahweh Miqyaer-anr aqyawfmaf-euq Miqyaer bipyeuf-eu tsawrjeuq tsawrca guiqlanq huiq-eu mae. Hae, Ersawr aqyawf-euq dzoeqzaq teubymavni jawr-eu khawfni, aqyawf-euq mirkhanq iqnan keuvni maqjeq hmq keuv naeqlaf nya de. Heu ngae keuvni Irsaqleqlav tsawrhaq dzoeqzaq jawrlar laer maqaer taq. Arlawq, ghawqmya khof dzeur-ir nae hawr-eu taef-aer, aqheu maeqnan ghawqmyanrni ghae-awr nae aryar yar khof dzeur-ir nae taef-aer hawr-eu Irsaqleqlav tsawrhaq myaqlar baelar. Aerlaw hawrkhawf, Miqyaer-anr dawqpaeq taq-euq mirnae, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr Miqyaer guiqlanq bikeuv-euq mae. Aqmeq. De iqnan nawq-euq paeqzaq, nawq-euq nymrkhanq yawzaq yawtiv nya laer paraer law hawrkhawf, nawr Miqyaer-anr jan-awr nawq paeqzaq Miqyaer-anr dawqpaeq taq nar, tiqnan keuvlar ngae-aq, Miqyaer bimyaq bibae lar-awr, bihuiq bimanr lar-awr, bimuiq bisanr lar-awr, bibaw biza le taef-a. Aqmeq. Tsawrjeuq jeuqma pyeuflar taef-a. Nuinyir taqnyir Miqyaer-anr dawqpaeq taq-awq. Miqyaer jan-awq. Aerlaw khawf dawrnaq-aer parya aer nar, ngaq paeqzaq maqgar le, tsawrhaq yawmyaq le, nymrkhanq yawhuiq le. Ersawr lof-aer nuima huiq nar, nuima huiq-eu maeqnan coq-ir-eu jeq cantae le luf mae laer, dzawgeuf-eu arsaq saq-eu jeq-anr ur-ir ma. Arlawq, dzawgeuf-eu arsaq saq-eu jeq ngaq jeq tiqjeq jeq nga aernar, nuima huiq-eu jeq-euq maeqnan cawv-ir-eu jeq cantae le luf-eu mae. ความเย่อหยิ่งเดินนำหน้าการล้มลงเสมอ Nymq mr nuima huiq huiq-aer canluf nar, aqjeq ghae-eu laer, aqjeq cantae le-a laer, coq-ir-eu jeq de. Haeq heughaq nuima huiq huiq-aer can-a. Arlawq, maeqhu paw maqhaw ni haeq sher. Narkhan paw ngaq-anr armyavni cantae luf nga, ngaq-euq ngar arnavni muiq-eu nga, ngar armyavni jawrluf-eu nga laer aer gar, haeq gar duqkhanq-anr ga anr ghae-euq lof-aer, Ersawr khawf khoerlof-aer mae. Hawsher ngaq-euq dzoeqzaq, ngaq-euq zaqdeuq uvdeuq armyavni myaq-eu nga laer aer gar, aqyawf sanqtiq tiv-awr nae arsaq maqsaq muiq nya. Yaciv yapoer tiq mawr aqcawq naeq-aer tov-awr tov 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 ghaq-eu nar, nymr khaqboeq khoertav zawr davlef-awr nae, kawvteuler jeq ghaqler shaw, ghaqler shaw, ghaqler shaw laer, yapoer doe doe jawrgar aqjeq zawr ghae lef nga. Khaqdzer zawr ghae lef-awr nae aqyawf-anr bafdzaq shaw-eu mae. Ersawr maqgar ma laer noeq khoer-aq, arsaq saqlar ngae-aq, naef saqdaq nae bi bafdzaq. Aerkhawf, Yaqkov-aq, maqghaqler-euq yaciv yapoer khoermawr, yaciv yakuv-anr yaciv yapanq-anr caevzaf le taq nae jawr-eu khoer, arsaq saqlar ngae-aq, Miqyaer cawba-eu baqdanae jeuqle uvle myaqlar baelar-awr nae, iqnan-aq, mirtsaq khoertav nae tsawrmyanr dov-eu tsawrjeuq tsawrca, hae, Covid 19 nargawr khawfni deuv ghaq nya dzaeqdzaeq-eu tsawrjeuq nga laer aer nga de. Aqdui taq-iq mirkhanq-aq, 100 ghaq-anr ngaq ghaq taf-aer maqtsawv ngaq siq jeq jav ghaq tsawv-eu. Aerkhawf, Irsaqleqlav mirkhanq-aq, yawqghaq navluf-anr nyiq pov tsawv ghaq-eu taef-aer maqngeur, smq pov tiq pov tsawv-eu laer ghae nga jeq. Iqnan Irsaqleqlav mirkhanq-anr de. Hae, iqnan keuvni Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar-eu, yawshuif shuif-aer noeqdov mrdov-eu ghaqler-eu tsawrjeuq tiqjeuq pyeufluf-a siq. Aqjeq mirnae aernar, nuinanq nuiyu taq-awr Miqyaer-anr dawqpaeq taq-euq mirnae arlawq. Yeqlaqmir deuvma 9 deuvzaq 23-anr nae 24-anr keuvni aer-eu, Yahweh Miqyaer heulof-aer aer-eu mae. Tsawrganr anr-eu tsawrhaq, yawqha-euq zaqsiq tsawrganr khanqsaer taqjaev. Ghaqkhav-eu tsawrhaq, yawqha-euq ghaq-anr khanqsaer taqjaev. Smrmuiq muiq-eu tsawrhaq, yawqha-euq pyurshuir-anr khanqsaer taqjaev. Aerkhawf, khanqsaer jaev-eu tsawrhaq heu-anr bijaev-awq. Ngar, Ya'we Miqyaer pyeuf-awr, mirtsaq-euq khoertav ghoe-awr gaq-eu, dawr-awr tsaq-eu, hawr-eu tsaq-awr dawr-eu lafkhoer mr-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, ngar heudeuq-anr gaq-eu mae laer ngaq-anr ghovshaw-awr siqnya-eu gar khanqsaer bijaev-awq. Khoerjeq heujeq-anr nuima huiq-eu maqngeur-eu, Miqyaer-anr siqnya-eu mirnae, Miqyaer-aq ghawqshaq gaq-eu mae, Miqyaer sheuqghae nya mae, Miqyaer hawpir nya mae, Miqyaer guiqlanq bif nya mae laer siqnya-eu mirnae, nuima huiq-awq. Dawqdaq deuvma 16 deuvzaq 18 tiq nyiq smr, nuima huiq-eu jeq-aq, cawv-ir-eu jeq-euq maeqhu canluf-awr, janrghae-eu nuima-aq, coq-ir-eu jeq-euq maeqhu canluf-eu mae. De, nuima huiq huiq-aer can nar, jaqmawr mawr nya taef-a, ya coq-ir nga. Janrghae janrghae-aer can nar, tiqkhaeq maqghae nar aqjeq-aq, ya cawv-ir taef-a. Teumirnae nuima taqhuiq. Nuima taqhuiq. Aqjeq mirnae aernar, nuima huiq-eu maeqnan aqjeq cantae le-a laer, dzawgeuf jeq tiqpov par-aer ma tiq nyiq smr, nuima huiq-eu jeq-euq maeqnan cawv-ir-eu jeq cantae luf-eu mae. ความเย่อหยิ่งเดินนำหน้าการล้มลงเสมอ Ardanqbae sanqbof deuvma 36, 31-anr nae gui ghae ma. Heudeuq-aq, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr uvlanr-eu sanqpaq maqjawr lar-euq minav-aer, Eqdoq mirtsaq-anr uvlanr-eu sanqpaq deuq mae. Hae, Irsaqleqlav tsawrhaq dzoeqzaq khawf jawr-a laer maqaer taq, sanqpaq-anr laer taq aer keuv. Aerkhawf, Ersawr-euq zaqdeuq uvdeuq-aq, dzoeqzaq jawrlar taef-aer maqngeur, sanqpaq khawf par jawrlar-aq laer aertaq de. Sanqpaq ghawqmya ghaq, ghawqmya mirkhanq-anr dzoeqdzaq mr-ir-awr nae, aerkhawf nuima huiq-eu mirnae arsaq maqsaq muiq nya laer irnov dzawgeuf-eu jeq-anr tiqpov par haw-ir ma. De, tiqkawv tiqpov par gui ma, 31-anr nae tiq nyiq smr. Heudeuq-aq, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr uvlanr-eu sanqpaq maqjawr lar-euq minav-aer, Eqdoq mirtsaq-anr uvlanr-euq sanqpaq deuq mae. Beqor-euq zaqyo Beqlav-aq, Eqdoq-euq lafkhoer Dirhaqba laer kur-eu meuq-anr uvlanr-euq mae. Beqlav shir ngae, aqyawf-euq danzar Borzaqlaq-anr jawr-eu Zeqlar-euq zaqyo Yorbaev uvlanr-euq mae. Yorbaev shir ngae, aqyawf-euq danzar Teqmaq tsawrhaq-euq mirtsaq-anr jawr-eu Hurshaq uvlanr-euq mae. Hurshaq shir ngae, aqyawf-euq danzar Morbav daega-anr Mirdiqyaq tsawrjeuq-anr deuvler-euq Beqdar-euq zaqyo Haqdar, Aqbir laer kur-eu meuq-anr uvlanr-euq mae. Haqdar shir ngae, aqyawf-euq danzar Maqsaqlerkaq meuq-anr jawr-eu Saqmaqlanq uvlanr-euq mae. Saqmaqlanq shir ngae, aqyawf-euq danzar Sawrluv lawrgawv gawvdzer jav-eu Leqhorbov meuq-anr uvlanr-euq mae. Sawrluv shir ngae, aqyawf-euq danzar Aqkaqbor-euq zaqyo Beqlar haqnan uvlanr-euq mae. Hae, Sawrluv laer aer ngae, sanqpaq Sawrluv maqngeur-a de, teungae-anr maqkeuv le-aq siq. Heu-aq, sanqpaq Sawrluv maqjawrlar-eu maeqhu, 1400 khof dzaeq ngae jav ngae nga heu-aq, aqlawq de. Teumirnae Sawrluv, Sawrluv heu, Sawrluv aernar yawhuiq ghaq laer mawf-aq, khaer-eu ghaq laer de. Teumirnae hae, aqyawfmaf Ersawr-euq zaqdeuq uvdeuq sanqpaq jawrlar-euq nga laer mawrlar-eu mae arlawq. Par gui ghae ma. Ardanqbae sanqbof deuvma 36 deuvzaq 39-anr nae tiq nyiq smr. Aqkaqbor-euq zaqyo Baqlar haqnan shir ngae, aqyawf-euq danzar Haqlar, Paqur laer kur-eu meuq-anr nae uvlanr-euq mae. Aqyawf-euq miqzaq-euq tsawrmyanr-aq, Meqheqtaqber mae. Meqheqtaqber-aq, Meqteqlaev-euq zaqmiq, Meqzaqha-anr nae daefle-euq zaqmiq mae. Heudeuq-aq, Ersawr-euq dzoeqzaq deuq-euq tsawrmyanr mae. Yawqha-euq tsawrpaq tsawrca, yawqha-euq jawrduq, yawqha-euq tsawrmyanr tsaqni heulof-aer mae. Dzoeqzaq Tmrnaq, dzoeqzaq Arbaq, dzoeqzaq Yeqtaev, dzoeqzaq Aqhorlirbaqmar, dzoeqzaq Erlaq, dzoeqzaq Pirnoq, dzoeqzaq Geqnav, dzoeqzaq Teqnan man, dzoeqzaq Mirbaqzar, dzoeqzaq Maqgeqdir hawr-eu dzoeqzaq Irlaq mae. Tsawrhaq heudeuq-aq, Eqdoq-eu dzoeqzaq, yawqha-euq jeqbir pyeuf-eu mirtsaq, yawqha-euq jawrduq-anr tsaqni dzoeqzaq geuf-eu deuq mae. Ersawr-aq, Erdoq tsawrjeuq-euq aqda yawdzanr ghaq pyeuf-eu mae. Teumirnae, Ersawr-euq tsawrjeuq tsawrca-anr nae sanqpaq ghawqmya ghaq dovlar-awr nae, teumirnae heu ngae yamq-anr Irsaqleqlav tsawrhaq-anr deuv ghaq le laer nar yawf-aer deuv ghaq nya-eu mae. De teumirnae, aerkhawf nuima huiq-eu mirnae arsaq maqsaq muiq nya-a aer sher. Nuima huiq-eu mirnae aer sher. Arsaq maqsaq muiq nya. Haeq heu mae, huiqdzaeq dzaeq-eu iqbax, tsawrjeuq tsawrca-euq iqbax, mirkhanq-eu iqbax, nymrjir-euq iqbax, de nuima huiq-eu, nuima huiq-eu nar Miqyaer-anr dawqpaeq maqtaq-eu, yawqha-anr yawqha dawqpaeq taq-awr nae, yawqha taef-aer ghaqler nya ma mr nya ma laer noeq-eu. Teumirnae, Ardanqbae-eu sanqbof deuvma 36 deuvzaq 31 tiqkawv lof par gui ma tiq nyiq smr. Heudeuq-aq, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr uvlanr-eu sanqpaq maqjawr lar-euq minav-aer, Eqdoq mirtsaq-anr uvlanr-euq sanqpaq deuq mae. Uqshoe aer-eu lof-aer sanqpaq ghawqmya ghaq tiq ghaq sar tiq ghaq jawrlar nga arlawq. Orbardir sanqbof deuvma 1 deuvzaq 10 arlawq, Eqdoq tsawrhaq garkawv aqjeq laer aertaq laer, Nawr nawq-euq maernmr Yaqkov-anr coeqler deuqler ni janrnaeq-euq mirnae, nawr daq yagaq-awr, li-eu maqbaw ni yabi deuvtsaev dzae taef-a. De khoerjeq, Ersawr Eqdoq-eu tsawrjeuq teu tiqzir sair tiqzir dzoeqlef-awr nae arlawq. Hae, tiqpov par aer ma, Dawqdaq deuvma 16 deuvzaq 18 tiq nyiq smr. Nuima huiq-eu jeq-aq, cawv-ir-eu jeq-euq maeqhu canluf-awr, janrghae-eu nuima coq-ir-eu jeq-euq maeqhu canluf-eu mae. Sanqpaq teughaq aqsurghaq tsaq-a? Sanqpaq Heqlor. Nar heu smr ghaq aqsurghaq tsaq-a? Zaqsiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq khoerghaq smr ghaq arlawq. Khoerjeq yaerbof lafkhoer smr ghaq laer maqaer taq, lafsawq smr jeq nae maqngeur lawr nmr-a. Siqzaq ganr yo deuq nga. Sanqpaq Heqlor-aq, Eqdoq tsawrjeuq-anr nae aerkeuv saqsaq taq-eu ghaq mae. Aqyawf Irsaqleqlav tsawrhaq janrgeuf-awr nae Irsaqleqlav tsawrhaq-anr uvlanr ngaq. Aerkhawf aqyawf Irsaqleqlav tsawrhaq maqngeur-a, aqyawf-aq Eqdoq-eu tsawrhaq. Hae, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr khaeq-eu arlawq, Sanqpaq Yeqsur daefle-eu laer ghae gar aqduimaf siqnya mae lawr. Sanqpaq Heqlor zaq nyiq khof-anr nae lafov paw bisaef dzae jir-eu nar, aerkhawf arsaq saqlar ngae-aq, aqyawf ghaq ghae, aqyawf-euq tsawrjeuq ghae bi lavbyov jir-aq, AD 70 khof-anr heu-aq zirga dzanrga naeq-aer tafler-awr nae, Eqdoq-eu mirtsaq khoer bi keuq puiv dzae jir-awr nae, aqyawf-euq tsawrhaq deuq byov jir-awr, aqcawq-euq tsawrhaq pyeuf jir-awr nae, iqnan aqyawf-euq tsawrhaq maqpar yamawr-a. Teumirnae maqya byov-ir ni Jaceuq deuvma 33 deuvzaq 12 tiqkawv lof-aer gui kar tiq nyiq smr. Yahweh Miqyaer-anr aqyawfmaf-euq Miqyaer bipyeuf-eu tsawrjeuq tsawrca guiqlanq huiq-eu mae. Arlawq, teumirnae aqdui Aqkaqzaq khawf Miqyaer-anr dawqpaeq taq kar-eu hae, Eqdoq-eu tsawrjeuq de, yawmuiq-anr dur, yawnya-anr dur, sanqpaq jawr dzoeqzaq myaq-eu khawfni nuima huiq-eu mirnae, iqnan Eqdoq-eu tsawrhaq mirtsaq khoertav maqpov mawrnya. Ersawr-euq shiqshaq zale laer tiq ghaq-iq aerlar-eu jawrgar maqya mawr-a. Aqjeq mirnae, nuima huiq-eu mirnae arsaq saq-ir ngae-aq yacawv-ir-euq mae. Arlawq, teumirnae heu-aq, Ersawr-euq zaqdeuq uqdeuq-anr nae dzawgeuf-eu jeq บทเรียนจากเชื้อสายของเอซาว arlawq. Dzawgeuf ardanqbae jeq aqjeq laer, nymrkhanq yawhuiq huiq-eu taef navmaqtser Miqyaer-anr dawqpaeq taq-eu-aq muiqdzaeq-eu mae. การมีครอบครัวที่พึ่งพระเจ้านั้นดีกว่าการมีครอบครัวใหญ่ที่ไม่เอาพระเจ้า Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq, ghawqpaq-aer ghae-eu tsawrhaq-anr ghawqpaq-aer ghae-eu aryamq-anr yawmuiq-aer ghawq-eu tsaq mae. การจากกันกับคนที่ควรจากในเวลาที่ควรจากนั้นเป็นสิ่งที่ดี Dzawgeuf smr jeq tiqjeq, mirtsaq dawqtawvluf zajir-euq khawf, saflar smq nar gardanr maqtsoeq-a. ถึงแม้ได้สิ่งของหมดทั้งโลก แต่ต้องเสียวิญญาณของตนนั้นไม่คุ้มกัน Arlawq, dzawgeuf oeq jeq tiqjeq, dzoeqzaq deuq-anr ghoe-eu navmaqtser Miqyaer-anr ghoe-eu-aq muiqdzaeq-eu mae. การวางใจในพระเจ้านั้นดีกว่าการวางใจในเจ้านาย Dzawgeuf-eu arsaq saq-eu ngaq jeq tiqjeq, nuima huiq-eu jeq-euq maeqnan cawv-ir-eu jeq cantae luf-eu mae. ความเย่อหยิ่งเดินนำหน้าการล้มลงเสมอ Arsaq saq-eu yaerbof tiqdeuv heudeuv-aq bi noeqtaq mawf nya. Miqyaer aqdui aqkaqzaq-euq Miqyaer bipyeuf kar-eu laer kurcawq mawf nya arlawq. Jaceuq deuvma 33 deuvzaq 12 tiq nyiq smr, Ya'we Miqyaer-anr aqyawfmaf-euq Miqyaer bipyeuf-eu tsawrjeuq tsawrca guiqlanq huiq-eu mae. Guiqlanq shar ma. Daefluf-eu baoq huiq-eu Miqyaer-or, iqnan ngaq ha tiqkawv lof-aer Ersawr-euq zaqdeuq uvdeuq-anr tafler-awr nae ya dzawgeuf-eu ma. Ersawr, nawq-euq guiqlanq za-euq khawf, nawq-euq guiqlanq-anr maqnoeq mawr maqnoeq muiq-aer, nuima huiq-eu mirnae arsaq yawmuiq paq-aer maqsaq nya-euq gar, ngaq ha haw-awr nae teulof-aer maqya ghae nga laer dzawgeuf ma. Iqnan ngaq-euq nymrjir-aq yawnyir le, baoq maqanr ghaq maqanr, irshaq shaq le laer nuinyir nyir-eu jeq jav gar, nawq-anr bi tanqshar-awr, nawq-anr dawqpae bi taq-awr, nawq-anr bi jan-awr nae, nawq-euq guiqlanq biza lawq. Nawq-anr ghoe ngae tiqjawr, nawr bibaw biza le, bimyaq bibae lar, bimuiq bisanr lar, bijeuq bi uvlar-eu mae. Yaqkov-anr nawr sarjax zif-eu lof-aer, nawr ngaq ha-anr khawf gaq-awr nae, nawq-euq guiqlanq bi keuvle mawf-eu mae. Or, ngaq ha aqkaqzaq tsawrjeuq yawcuiv aqcawq hawteq-eu aqcawq hawdoer-eu khawfni, nawr-aq Yeqsur Kali-aq, ngaq ha-euq Miqyaer ma laer jan-eu mirnae, guiqlanq huiq-eu tsawrjeuq nga laer nawq-euq yawshaef khanqsaer bidov lar lawq. Aqkaqzaq-anr nawr jawrpaw bi ghoflar-awr guiqlanq biza lawq laer, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq.